Satellite amo na Lucas ira Osembe James emonyo sino balime atari kumweba abudi eyewitness nara kuna Boniface Agoston ne kura magenje mpaka ikinyorokia manyagenge no alime yumuroberio bwensa kya abono mami odana hawezi koza kutuangalia yantanya kwa maja kutubwatia ekiara enero ndisi TV nara kuna Henry oyigoko rukabosi omoyo na kwaniri bana ba minto cherusa gesare na cheni akabatina basoime yumuroberio bwensa kya bono mambi. Asante sana ndochenga Dennis Openda Nyagwaya of Nation Media Group nera watebanga omwana mtosara na Brighton nembarochegabo ase studio bia mono botambe asokoleto murubeli muya gwetera Ndizi TV nero wansubu mugusi agotebanga chinga kiti chabono mambia agokwania Pastor Peter Osano kuromecheo PAG waiga agokwania Juvenalis Aunga oyoro monchoria George Nyagwaya na mzee Aunga family all from Mecheo Eskimo gobono abamenyi ba Mecheo Eskimo mairwa maiga kigima na Dennis Openda Nyagwaya on Nation Media Group abatabanga egasiningi ya mogokora Ndizi TV mono omurubiri bwensa kebono mambia agontengo kwane kigima na endagoteba no atulgiritie mpako mwerio aganyerete ebwatuke Free Friday. Asante sana ndochena Eric Baraza nere noare asumurubirio bia mono sana sokugendra ko baime yomurubiri bwensa kiagotebanga tuko pamoja hadi mwisho agotebaga nyerete sana Free Friday bia mono sana Eric Baraza na inde okubwena kwa wango nyasaye ako agate boigo ako rusiburoire asole igobono bia mono asokugendra kubwati murubiri bwensa kia abono mambia Moses Vini from Kyoge amasabiki onsi emambia engea Moses Vini kwenye machia Kyoge awadana amasabiki onsi asoya ime yumurubiri bwensa kia sara itugiro nenjina nyorota bali kibabiri batatu bana ali bagateana murubiri bwensa kia mbuyogo jabagateana kingo ikankwa maiga irini ocharo okore mirimo negitaseni kia Royal Media na atetengo kwani alaka matara kore gitaseni ya KBC Musa Maranga kore KBC bagateana mbuya kabisa bagateana mo korega asengia kabisa na chosho araka oyoro munyakerobo bwa bali kia county ya Kisiamo neri ya Nyamira na baada tena kingo ikasi studio tukolia bono mambia goika ngo amaiga na barabono ni naboto bakwana Irene Ocharo Joshua Araka Matara Maranga Mugoya na Maranga Musa abana bangao bagwada marieta wegera kinna bangao abate tena rinde kingo ikagaiga na bongo basogeli na Robert Ochoro kuligirika seti ya Bible Day baada tena niko bakobwati muroberi bwensa kia bama gosoka bama na nkikere kiara bange bakurika magazeti na bataka kora manyana ngake magazeti aya arikire uchumbe ba manyana barabu uchumbe boigo na chosho uta ore producer itonere ere noare ere tu musogiri bono mambia igare to beke mbeo na ndone kuna chibichana maliga kira senchera ya ventarante inere ngata geteskaria anyora maiga bono mambia lakini goto tebiare rende naona abantu basobo chosho nera auto bakwani mbia mono sana so wikia maiga ya Irene Ocharo Araka Joshua Araka Musa KBC to wakangambia mono sana asibutambikora wati murubelio ore asegetaseni Ndizi TV Samio Mingo leo na Samio Mingo na mweba no arenge kabisa na mweba Samio Mingo no arenge mbia mono sana baliki baito kurwa gusimu achire nkumani otogwa kangambia mono asengenjo yake wekyo mbia kabisa twenda sensa mirindi studio to kwirana ni to kwire ya mase mwega sama gaseti yeli tuko lero Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe
nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiro bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense etu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani gisemi cya butambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have
very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yomurubyo CBC irumwano ase school ya Potter's Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barasekanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asi namba enuti isano no ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano no isetu inye gose enuti isano no ibere yemo kianda isano no isetu isano no ibere isetu isano. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate ngamona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale X-ray, dialysis, nkubwenya bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, naboigo mbabwato bokoreri, bu ambulance, chinsemero ngibiri nenye. Mbabwate chinchira au chugwakanera, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambirukia Kisii Low Codes gose wakiresimi ase namba enoti isano no ibere isato kianda ibere isano no isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mano mwanju muliro ndisiwe karutoire ne kurwasan samirende iyo mutimoko nande Joshua twanjire nande turakwira wikasa magaseti elitko lero kuno tutawe ikororo ekatukurobiriti go ikyote turaraje SMS ibirisa tukirwa tumero ya studio kerana tukumana no oramo 90 bia mano sana wetra Ndizi TV News digital ndo chinga Kennedy Gisemba agotaba mwabukire lero is free Friday tuko pamoja bia mano sana asoko wakilisha korochi nsemo cha diaspora ndo che Jeffrey Sure agotaba twabukire buya kutoka Somalia buya kigimambia mano sana Jeffrey Sure ekiongozi Safanayo Nserio kurwa lianabo nchale agotaba mark me present Ashley Ademola kurwa nyatieko bas omwana bwabuki naomba tegereta sumurubulio mu ya lero free Friday ni kujirusha tu bila tatizo ngoganelia abakubwatia emambia engia Double J Oyunjon na Joshua bila kuwasahau Double N Nyabende na Sara since 1972 tuko pamoja mbiamona sana Double J na Double N mbiamona sana Ashley Ademola so kutuganelia mayabono mambia naye twakuganelia maya Sophie Kemi Motangi kurajinza machanya ngongo baba asante aende nagendete kuligiriria Ndizi TV amona into gwitra senchira yemitandao iza kabosi ndawe na kuruma gombo niko ndani na abantu ba ya radio Kevin Bosire Stockman Fred Nyandika Musio Massimo na Tuti Thaddeus Ngoi Robin Yondali na Mupande family kwa dhaina Ndizi TV ndio mambo yote Lucas Alai
kurwa aigan kong town goika bonyakoni jaina bwakire buya nkwane lisarome onyoni Victor Tola Mogire akwathina bonse atarikume bayo peshae besho beshae akwathina wengi ndani ya ensa Kiponvas Agostino Goro Magenje mpaka ekenyoro kia Nyagenge noonde ime kama kawaida kama kawa agenja pa urongoro jinse majiri ja isamboroje akwathina alime yumurubedi bwakire Brighton na Sarah. It's Friday when many of our friends are being laid until the selection hour. Umagotebe Ntangani send my condolence to Engineer Sapron Omboga for the death of his father, Mr. Nyanjo Omboga at Nyankono Ikonge. Yakabrote na my uncle Joseph Okinyi for the death of my cousin Happiness Okinyi at Nyandoje Ibere Miruka. Oyon Dismas Okinyi korwa igena itambe mbiyamara Dismas ekarona ewato mire uchumbe yengora uchi asibali basiri abamwabo nantu nandisitiwe to tomengora uchi asibali basiri abamwabo asimambi yaba mbiyamara Dismas musukuntu tare ko igena itambe kuntu tara utare na tutare obisiga ya tora manyana ga se ensakia na boto tare limo tora kwanania Dismas Okinyi korwa nsemeli ya igena itambe mbiyamara bana teto enda nsemeli ya magasitu kwendo manyu Gali odibu anjete ngoyo kukunyerune team ya Shabana itukorera ngogosoriere entangani kabisa yara irege kaitanya kogosoriya segeti kia Gusii Stadium ndi jikoraga chinza kianda chitukorera rero ngogosori bali ne team ya Mukuru Sensemeri ya Kwale kayete Kurwa county ya Kwale SS Asad Kurwa Sensemo ya Kwale goto sabirtu Shabana maya ekera barai abanga ojuikarana sengo yeyo korengana na chiribot chikurwa se communication ya Shabana baadana rero mbali kusaba kendi gionsi batakita abatyo turaswa turatite dimitu ya Shabana nyora nyore kene kimirano kia National Super League timu ya Shabana ekwaregania nabwa baregania na buchi host for the first time nyana kwa kikogosoreria asigiti kigitambe kigima kulenderera mashabiki kurwa Gusii kurwa Kisii ngima mwanyoreri baga egera mucho gutyotereria timu ya Shabana FC egera banyore obubwi kero bali nkasobo asigiti ya sobo. Asante sana Sophie Motangi agoteba Morning Sarah na Brighton. It is free Friday indeed. Stress za wiki kando kidogo waiting ebwatoke kwa mpigo ngochere oyo minto Sophie Motangi na mashabiki yomorobuli bwensa kebano mambe twende ya mase ya mukasa magazeti tupiale rekrambate gazeti ya Testan na inche ngombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya Testan dingana limwamuli irobolito ningi kyagerete omwaiwa wa Asimio Raila Morodinga call off gusikurangeria ogotachi gutwara rituko lia chamudei ensemo yogoserekea Karakonya babara lili aburi tanga nibuna lituko lia Jumatatu jiga itariki 12 ekerense ya Kenya wacha mulde ni kokonya baba amuire unabachiko karamu kutano hapa barabo ensemo kuburi serikali ya robereria celebration ya rwajiko korasa nsemberi ya chakaranda kulende kulengana ne roboti robotu kurwa somo bwasi miuro moja ni kokono bateru na mbali ko di mokutano yo goika chinga kichinda ni kagoja karabate na murai bwekia mekiyo DM Raila Morodinga boiga somo bwasi miuro moja ni garo bereri kogenda gatia baraibande ni baro bereri kogenda sense ya America atsemoroberio summit go somoroberio okare orora sense meiboni goni go barate neniri okomerana okuo gwa tariki 12 na ndi boiga sebeche iga ni gemurekerete omurai bwense Dr. William Ruto ekarondo chebicha ya ega iga bakarugo kwanania na general secretary wekyombegeriya court France told bakarigo sagusana gaiga ekero omurai bwense ara sensemo ya Kakamega saigeta sensemo ya Kakamega asokoriya magendro sensemo ya nekero airstrip nera ali sensemo ya Kakamega erigerere ko ogendra ubwagachi ekiko cya koremirimo ya ebuya boiga sikero omurai bwense ajedo ikasenya gitari ya Kakamega Livaro Hospital nigo bakwana nitiga ekero omurai bwense atueta sensemo ya Western ekarabolo ya Western osabantu kurwa sensemo ya Western babwatirane na gukora emeremo amo boige beje ne murigete na ngakibono Inchaton Vice Chancellor anyarire gako bekubyara gusika gusibwa kubwatikana no kwenda maminja ne richiko bono korengana nomunigo agochiko basike ase agochiko kendra sege jera ase miaka asa matuko 30 days
days asoko anka go sasoko kwenda maminja yeri chiko ekarate betuguna akane lecturers gose aborokia abe university yobono ni ga 30 days igono motienyo yomo ao jikora aba ase chera boy go muri go setina muri gena ingige ko gara basubati babwate yani bachandegete mono asa matukayiga kubwa emyaka 10 yaitire into jona liye litorore na ralia gendrete koba ime yumurubiri karto ko nda senseri ya Clears Congo muri setina muri geduna abantu emyeyamo ne 30 na oyomo nigo basire tio bonigo basire mababa sensemeri ya Clears Congo kero ensegendrete kobe ko sinsigendrete kwena kina gosomora mbengwena kiwora sensemeyo ya ensemeyo ya Clears Congo boiga sepeji kosa sepeji ndangani nemreketena na kike minano keli kia World Cup yujo chaka litukora rekrondoje bamrekerete bambe kwa kere timu ya France ose bambe awa kere timu ya timu nera wakira kinere nera se quarter finals ndujuguri ribambo ya wakira ne birake igone namurikire unike minane kingo chaka kire asaba gosorigete barigereirie bamurikire na ngakibaracho kora asensemeyo ya quarter finals inyoro unike minane kibono narigyo jigotindia ekarochi timu juju Rwanda na ndengo chikwenda semi final inaro airo aborito asegaseti ya testana libechi entangani mbia mara sana mto Brighton na engineering ne bira ko mugosoli ojo tali Brazil konyera tore okay tiga manchu muri nkuire masemo wika asegazeti ya The Daily Nation mto Brighton yogote biria mange asegazeti ya The Standard ali iro bolito bono mambeli tikuli juma na inche gazeti ya The Daily Nation na to bolito emigano ange etano iga asenchira yo wenge kigima litangani engane mwamo ere ase egazeti yo nelinga ekiombe kia World Bank nigobono kia rule proposal ochia sense ya Kenya proposal hiyo abenge entetere ndoro wasentetere nyansu bitter sweet bill for Kenyans nigo kia rule chi proposal chitalinke ochia serikali ya Kenya kwanza unenjere ya moyo kugania ko revive na kubukia uchumi yense ya Kenya yobono yatigire omuraibwense Dr. William Ruto asa komu kubeka choice wasikona cha choices wochia ko fuel ngana ya yugo na we uchumi na bayo yugo kubeka baremu ase chi investor chirichira chako invest asense ya Kenya gatie chi propose echo nchirinka ne chi propose chi nyinge kolende chiri ekiombe kia World Bank inyoranga World Bank ya nyalira ko bage ko mufadhili asense ya Kenya semisaada etalimeke abo ikabone gense ya Kenya nigebwate angechi billion chimisa tomerongo kianda na kianda ya sabire korwa ase kigancha kia World Bank nyorana ndibwango iga ekiombe kia treasury gose kigancha kanagia serikali nkengane tiego chago kabesa shilingi chi billion emerongo kianda na ibere korwa sikiombe kiga kia World Bank igabono mwancho mulira gatie chi proposal chiri kiombe kyo kigane tie serikali yense ya Kenya kora moncherio elioko yekonya gukino chumi yense ya Kenya na no ko reduce spectrum fees for mobile towers eyone proposal intangani proposal ya kabere remove VAT on broadband na baigo amend NSSF Act to increase monthly contribution strict regulation of NHIF aninga proposal ichigweta igeminatinga ikigancha kia bakenya ki NSSF ebaseli okuru ya butambe kero mutienyi nigego cha kogenda iguru gatie chi proposal chinde buno ko increase safety net funding for Inua Jamii gatie chi proposal jinda sengenjo ichinga kyo mwanchu muligele abako nyorororenga ekiombe kia World Bank chi proposal chibwate gochia serikali yense ya Kenya eliko yekonya wekinya ge uchumi maiga ye uchumi yense ya Kenya kuira nanse kubwatikana nebinyenyi bya COVID-19 kubwatikana na mangana climate change gati yebinto binde ayonto yasome boigo ase page ya 5 na 2 boigo litukuligoro omwaziri we environment
development gose bintu bitwetana ino musubati Soipani tuya no alenge asensemo ya Karura Forest ase ege ikarogose edition ya kane ya Kusi Idea Festival Award iyo nyatkobage gokorekana litkuligoro asensemo ya Nairobi korengana na tuya na kwaneta mange ngana narali abagwenerete gukora buna wizara y'ibintu bitwetana ine na kweneke buna Kenya ngusukire bosyo kimagenderero nabo igo asamangana y'ibintu bitwetana ine no alenge nababwatani batali bake ko buna Global Center on Adoption CEO Patrick Fekoroijen oyoboigo barenge ase egeikare kyogose ase omoyogo yolikuri igoro boigo muri kibigazeti na muri kiretenga ninki kyagera to murai wiki amakya ODM Raila Odinga otuguterare omusangirekana oli gucha gokorekana asensemo ya Jacaranda chitariki 12 echishere cha Jamhuri Day kolengana muri kibigazeti ngagotebanga omurai yo wiki amakya ODM Raila Odinga nigo anyorete goseni gariganetiwe gochase ensemo ya United States Africa Leadership Summit enyoranga nigatineta mangana AU sorogongo rwa Africa gose development in Africa infrastructure development in Africa na bwate getali buna umurai korwa sense Africa aibwa choletwe gosoyo choletwe omwaka o 2018 nigo banata uche ko ikerana ase musangirekano yo baro berete uche okorekana chitariki 12 cyumutie nyoyo iga ayonto yasoma senchira yo bikirano boigo ase page ya 5 asensemo ye chisemi mwanchu murigereria bona balimu abanene gose school heads to wait longer for transfers back home to their counties. Nonye serikali wetrase wizara yechisemi kororia buna engana ya delocalization ya nyarako bake gutuguterware iga balimu abanene nabo bako apply chi transfer bono nigo bagucha kuganya na inde asegeka na asekigose ntochikuligereria asobwe masegazeti ya The Daily Nation gokorero yo mto Brighton no mwancho muligereria gazeti ene muri kiretenga na kia babunge gose the National Assembly banyariko bakorangerie gose baganitie obolingolia gokorwa asechibesa chatumegete asentunde yo moelio yo kabeire omurai bwense Uhuru Kenyatta shilingi chibilioni inye chitrilioni inye nugutaibere ase chi project abwase baganeti chi project ichikore rubolingoria na koranga mbabwatetie chi step chitegechiganeire aso ko implement igobani gobaganietie audit gokorwa ase chi project chakoletwe insiyoburai bwaye Uhuru Kenyatta chinga kiarenge abisi ayondo chumanchu muligere nayo mto Brighton na Nairobi gazeti ya The Daily Nation. Mimano mwanju muri karango gwereni wikase gazeti ya The Standard lekrawano gukwera sebechi ya kabiri nene murekerete anene nari aido aendeleta kwego buritase gazeti ya The Standard muri kwasete na murekerete na narali gose factors chiriki mito kibiri bikorera oboroire bwa TB gose SS TB oboroire bwa TB ngaki mbindo kibiri bikorera oboroire bwa TB kogendera ekere korekana buna ensi ya Kenya ne yamo yeri gandete gotwara oboroire bwa TB kero ereti 7.1% kero Kenya erigati yekinse chiri chigendete gotwara umuchando OTB boigo gaseti enendete koborta buna abalemi bamangana yemesi korwa sense media miasi ni gobono barerere serikali ko banyora na kwena kibuna chibese chiri chikokora lideni ya 2.3 billion koligere liwire eri abalemi bensemeyo batakere kwegwa lideni liabo boigo sense media nemurekete na Safana Cement ngakibona nyarike kwa China gose kambane ya China likwenda kino bakora liwa yenko kina bore boigo city ene chikune murekete igoro shucha ngakigo chiko phase South Africa shucha neri egokora mangana rugby gose timu eri ya Kenya Sevens egokora mangana rugby asebonero bedreti gochikomerana ne timu ya South Africa asengo yeyo sensemeri ya Cape Town ine sensemeri ya South Africa boigo sebi yakabene murekete rirube lirikire korwa sensemo ya migoli ligote abuna amangana sex education etakere go chaka chiskuru erigo kora abo amangana ya maritali abana bakonyora bakorengana no muriki oyo natete buna
amangana yogo kwande gora sex education gosa mangana yo bwanjene siskuru niga banta bange bakwe bisamaye ka yebasi ekerba kwa babona bese kwanda mangana yo ne tabu yani gere maminja yege korogete korende niga ona baboli buna yaya mbatakeru kwanda mangana yo kiralio ose keboene kyagera band ya dore kanebuna kerba ko bisa bana bange niga bakonyora amarito beja toneli murkete ninkeko gara abasubadi barekanebuna nigo bage chiri bara noidi gosini go babe ya bere Australia sebale awetani miaka 10 ya edire kurengana no roboti robatu de annual ball by girl hub ne go de na basubati abange go batokirna ni go babwate bani ni go bakogejwa ni go babwate mechande menge eyana ne koretwa ne gisegi cyanyombe utawa soma yo mange ni garase bechi ya gatatu ngora se bechi ya kane mai kwa nasara kwa na somo tumogo ne rimna umurayi gwense Dr. William Mudoni gacheta sensemeri ya Kakamega litukuregoro ana senseme ya Western ekero akwane tamaya arengede mne serikali ya Kenya Kwanza ujokora senseme yo ya Western nene aliakwanete na ali yo korora mangana ye factory chirichia kwamire usitene neta senseme yo ekero arobereti buna serikali ya Kenya Kwanza yabekire mirobere chikwena kibuna nkoimokereriere mumya suga soni suga erigo kora no na madeni ara senseme yikarate na chin festa ni ujira chikwenda senseme iri kora na kimiroberio ekobekwa na gokonya senseme iboigo na tebete na airstrip senseme ya Kakamega nigigo chikwena kibuna nkorosi were elinde ebe state eri abantu bara yetumie ase amatuko are gochi bosio hayuna araire gaseti ase page ya kane kolende lingana ndirororo lyokosi ase nsemeyo sahara ase bona abana be myaka 3 banyarire bagosire bugima bwaba ase nsemeri ya Homa Bay yengo bwatakana buna ise niga ba insumu Igomi wete nebinte mbigana tokarekana sense ya Kenya yote kana tatu mwaba bana aba niga poison ko siniga bekera abana aba ensumu karabale kurwando mabwaba asinya gitari ya Homa Bay Referral Hospital kolende nigo bayigete bagasiro mabwabo ase mamumu abo Monica Ndeba anyadika gwagwa no moichano monene ingikerete ngane go korekana ekaramusajo ekagire na nere obekirta bana ensumu kono wete namangana makunsa mangana makongo na ndi togotoma pole kigima ase ense mejo mangana GBV mangana yokunererio bwene bwa bana alitwakwanete litukuligoro oruchenga taligento kyo okorerwe echeche ikinegento kero butambe andi kitambukiro kibwenerete kuimukigwa nchamu naye turaba banta batangani kuragi kilibikoro bingi bunebiga akingerde na kego ikinse ya maneno suweka to akora magasina butura kwanda kangana ka katorana ngikiabere kego ntwaro je kisange kemo nandinga kyo ntwaro je kisanga kenda so musaje ititabana baino muryo ekoro asense media America turarigiri ngane yinki ntwaro je asense mo ga semangana itama yu musaje ne rutete gesima ibono nkura kwanda turu ikora gense ya mo nenus na about the ina ense ya kirebo inki kera agero muy boli aito mwana taguita una gatete nduru kwati fakati kwengende lakini ndi nkyo itera abana ba oroje mamu mungno obuiri abana abu metinyi kyanda obarendire myaka 3 ngoja turu kwanderinga ne limano gekoraga ense ya manenus lakini turandira sense mo ya magaseti gekoraga ense ya mo ese mwege kwa gense ya mkere ense ya manenus yatokana somo watu kimbiamona sana so bwanga page ya kabero manchu mulige ne mulikirete igoro ya Kusi Idea Festivals echichego letwe gose cyashereka tuli tukuligora sensema ya Karura Forest me county ya Nairobi amano mwaziri o environment gose bintu bitutane no musubati so ipani tuya abwase kolengana no mulikibe gazeti wetania abantu 1,40,000 nigo bake asorogongorwa Africa nigo bakire no muchando bumurakera kubwatikana no gonchurire kwelire abwase gikare kyogia koregeteri tukuligoro na kuligyanga ngaki ense ya Kenya ere Rusie kurwa soboko ngobo abwase bekireteri chibuna nigo bagwenerete koegwa enibe isaine kurwa se chinse chiri chikwenyara elio gukora umuchando obwogonchurire kwelire gose amangana climate change nkwira na toro manchu muligeria tukumanyia manga ali arasa mwazeti ili tukulia lero na nyiro mwosoli olio Mbappe nigo akosorelia timu ya France ya France bono bia mwana sana manchu muligeria evidena ubikora kulikana haki yake kulinde waika kwenyora ngora ando chinga tukurenda sumutimo ekero tukwirana tuligeria chujumbe na nditukwira sentunde ya kabere ya magazeti ili tukulia lero
mugusi. Enka tari nyumba gosa abana n'abaibuli. Enka tekoba onye tebuati omogaka amono mongina. Enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka. Omwanjo murire on this TV na ande nechinga kinde ngukwarya ne asomoroberyo bobosera bwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obonyasaye oyo korenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyano mumuro nyoma onyana abaiseke banyomwa abantu ababona kere barega nka batwara egesagukerige korokunga onyareve Umerana na Brighton Makori kera ritu kori juma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera wenka igobwate tariki tomoja gutobwatia Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twareru bogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoleru mwana uribaga asiskuru iyo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bienko bichisemi kubwatekana nobonye boito bwege kigetambe asensemo y'ibintu byo gutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable ao meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize mochieta naine. Na bogo tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosio to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Enyagitali ya Worldfit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke.
so na kito kero monta chiro bisi to ko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Nkoli yole nyumba kugura, obole mukugura, ugose property management, tuwe chanda nonya, ikiagira Green Track Estate Agencies, na wabamanyi wamanganaya, asegi kekitambe, no obale ime yumuchukisi, asamagacho, Uhuru Plaza, lirongoli ya gatato, room number 307A, ugosoba kiresimi, ase namba, inoti isano na ibere marakabere, inye noti, isato isano nemo, Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio utagete. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwana mwanji muri on this TV akaranda te kutobwade katojina chana chekijida ka meronge 5 and 52 ase chinze komi na ibiri cyabana mambya katutokwere ni wikasama gaseti edit kurare kotoko tebina rali agenda te kwe borito ase edit kurera sigaseti karombate gaseti ya standard na sarabate gaseti ya the Daily Nation kurende bar mwenda te kutoma uchumbe cheno ndidi nyaboka tena bwa kirbi this TV ndio mambo yote biya mona abana baminto aso kweru kweno ototebina rali arasama gaseti tari raisi hiya gotana tari raisi ekiagera nkoba tebto narali agendete kobase amagaseti Jackson ondabu adana bwa kirbi abana baminto nintageto kumanyana magaseti ya unique usiako ligo ose negesongo agrikire yoni gendete konya koba robotuki oyo nondabu yo nondabu tigacha tare tomoro kindu na kialikire bia mono ya basho beshae agote banwali mekora chinse macha nyangosa agote baru chinga bwa kirbi yapi generali gichana okinye Dismas nishamuka na chuma majani chai na chuma machani chai. Asante sana Generali Gichana. Naomi Kerubo watching you live from Embassy. Asante sana Naomi. Agotebanga I'm right there with you. Biamono sana. Becky Onyambo agotebi okinye Dismas anyara kubaka gutora litukuligia MC Bachelor 003 aligetalia wateba good morning akabeke bikombe bie chae gabo. Asante sana asokwendera kubwati murubuli bwenza kebono mambya. Mbia kabisa mwanji muri bano gendera gutubwati asenjera ya bene kabisa simambia boniga onde tukwirania ya mase ya mogo ika sense mugore MC Bachelor 003 nero tebira na good morning yobekire cha yabo akargo tukenderia bade no bale no torime yumuroberio narabu oyo tano Dismas oyichendali gichana ni gata ina atebi Dismas no bokire no ale agenda te gotore chae ande gatubwate tio no komusano garoje gotore chae ande gatubwate Tariga rahisi. TV tenga radio medra go pekali pera igoro. Nya go tegere lakini TV ero ikorgere na ki Brighton again dread face expression again dread na sara kiba dread ali lakini mbie mono aso gotobwatia asemambi yabone. Tiato enda sense mema gasete karombate gaseti ya The Standard. Na nchini ngombate gazeti ya The Daily Nation. Kero toko enda go chibosio metro nyana rachi tamba. Okay. Ngari baga ke goseningo ikera ke asepeji akano mwanchu muri gazeti ya The Daily Nation na imurikirete ngana ki omuraiwense William Ruto alitukuligoro anyartikobaga ko raid Azimio Stronghold
abone ncheremo yuko ligia koleta magenderero ikiagera bono no muraibwensa matuka iga onyalra kobaga kotwara ebikaro bya bene misangerekano ya bene ase chinsemo chiri chiegenire koba ase chi strong old chumuraibu kya make odem Raila Odinga abwasali tukuligoro alenga sensemo ya Kakamega State Lodge asa umeranete na barai korwa sorongoro Western gatiabo ano murai yotenete kiombe kyaba koli mirimo kotu Francis Atoli oyolenge omwancho imekigima asensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya ntuaroche bunarenge komo mocha kigimo muraibwense Dr. William Ruto kolende bono koranga ebintu bya chenjire bagotebanga siasa tonyebeka asenkoro imeritkuligoro na umeranete kigima no muraibwense bagwasomere gazeti yo olenga ninki Dr. Ruto abwate asabaraiba Western asensemo ya Kakamega State Lodge nase epeji ya gatano nimolikeretenga naki umuraibwa bake bunge Opio Wandayi abuli tukuligoro nere okwanete nganaki obumabwazimio la Umoja wa Kenya wathali wicho wikirana sensemo ya Jacaranda asamo sangerekano Jamhuri Day oyubaro beretie sababu nelinga umuraibi kama kia ODM gose the former prime minister niga anyartiko baga kwaliganiwa asensemo ya igikaroge kale ase United States Africa Leaders Summit igona kyo atagere eikarane ase musangerekano yubuna baro biriretie ayo na mange nabogwesomera ase page ya gatano gazeti ne ya The Daily Nation ase page ya gatano no gazeti ya The Standard nero nero to boritoringa ne linki kya to mo bas miro moja go call of ritko ya boria jamule eiba ataketo celebrate asensemo osbata batakero ko yol dimo kutana sensemo ya chakarana kunde gazeti ya The Standard eneri tena weka turame kana buya ninki kya gerete bakakanya mukutano yobo anekrabono omurikiwe siti amuriketa atebuna kero wambio wandanyi arare tibo igo nigatigete ama supporters gose bali ababwatani bo mubwazimio la Umoja watikarete asenjera gatiba tamaitingi bagokora igera konyara bande berobere bina litukeri kwekabachikwenda kwikasense meri ya Jacaranda grounds Opio Wandanyi ibo igo ore minority leader gose omuraibwa mubarobo kase bunge neroretia magana litukeri kero bakwanete chingwana mubwa baraibande basmero Umoja era karwa chibweri gosakaraligo chiase byombo bya kinyoba cyuburalia senseme igabogo nemurikethena te Kenya Secondary School of Heads Association Kesha na kibono ya nyarere kego siro muroberi junior secondary school gotigara si school cyoboroso kolenda sababu serikali na uikemente chibese cha competition asi school cyo jinze school cyoboroso amo nejeje secondary kolengana no munyakerebo bwekyombe kyo national ose Kesha Kenyan Secondary School of Heads Association national chairman Kai Indimuli niga na chibese jikwana no yasi school boniga nigo jire chinke echerero bokorali utakorekana buya ase ense ya Kenya school ekertos ko bosie beji ya gatano kabiri murigete buna aba mengi kurwa senzema ya Bungoma nigo baso gateri tukuregoro ojuwa gachukuri ko mochora omo senator bo lakini yaro kana umubaro moke bwaba akichikura nigo sogete yirite buna obwo bokabana ngosora chikuire kero egyo chikure njigende ko barwa senzema yo tokonyora dichiwendo chikote tukurere kurende bakaro moligiwa siti adigete abugoro nigatete na rotana utugosomo baro moke bwaba Kenya bali senzema ya Bungoma nigo besogetie ko chikori ekeroge nigo giatigete bosa ekero yo kabe ekero monogeri bunge boniga Moses Masika Wetangula anyadeka utikero egyo nakoba omospiko so monogeri bwekerogo monogeri bunge enene igonto chiko tebina ngaki agendra sensemeli ya Bungoma ina rairo boltase beji ya gatano na kabiri bia mono engana bne yoyo mto Brighton na irobolto ase page ya gatano na lima se gazeti ya The Daily Nation abwase kolengana na the front runners gosibali babwate kimina negetindi asobo choliobo bali batatu Wafula wa Munyinyi korwa Azimio Wafula wa Koli korwa Ford Kenya na Mwambu wa Mabonga korwa sekiama kia UDA na bale kumnyokani kigima asobo choliobo kolengana na baraya baiga niko batebire omubaro omoke bwaba kichikura abo banyatko babawikira nali tukurigora sensemo ya Bungoma nigo oretire
no na serikali asengencho yake korengana baraya banigo bagotebanga rituke rigaria igoro tare 8 kangandi araretigwe koba a national holiday ase county eyo egera abantu abange mbagende mirimo banyare kuba bagwesokia na gwaka chikura cyabo abantu abagike makorangana n'ibicere gigase gazeti n'abantu babiri babwatetie elaini amachibu gosa matokeo ayo ntochigo kumanyanga naki arararigwe asenchera yubwikira nukorende umubaro moke nakyo nakigetango muno kiarorekanete asobochori obwo bwelitukurigoro boiga ase obochori oboke bwo MC asense ya Mumias North na South Game ase county ya Siaya antiarorekanete gutwara obo tutukano abwasi gisegi cyanyariko bachigwateka gose kiburaburo cyategete wetane abantu 15 asensemo ya South Game ase county ya Siaya mbatigere tuwe chingoma chintindi ne kigali kubekwa umuriro ayo nabakwenyorera segazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 na 2 bege page ya 5 na 2 yeyo ne bwatengana kiense ya Kenya bone ya irechi proposal ko World Bank ocha ko revive economy ense ya Kenya serikali ya Dr. Ruto ne chikira ne chi propose chiga nabo wesomera senchera yo bikerano chinga kitwarora World Bank Director for Kenya, Rwanda and Somalia Kate Hansen na ikirana sense ya Kenya litikuliba gutwaretege ikaro na delegates asense ya Kenyatta International Convention Center lituko lya Jumaine wage gazeti yine muri keretengana kyombegyo kubalika balimu Teacher Service Commission kiaorokere iri gosikia rura megero cha sabalimu bechi secondary emerongo chirwe merongo 5 nomo abunenchera ya mayo cha kubakonya wikirani omurobulyo CBC abalimu abanyorera maili igoro y'umurobulyo CBC eligo cha kwaligania abana 1.2 million junior secondary school learners ayuna arairo bulitasi gazeti ya The Daily Nation Egero ngukwerena gazeti ya The Standard authority ko chikokora kurwasanza ya magazeti ngukwero ikasebe je 10 asimurigete kiombekeri ki the National Cohesion and the Integration Commission NCIC ngabano yaja kiromoroberi yokwena kibuna ngakike gokora amangana ari anyarika gwateka kurwa sobo chori bonne bo mwaka oyo iga karono batebuna kerenga kiabo nogo kinia amangana yomorembe amo nogo chamo kwa bakenya korengana na ababisa bekiombekyo bakoragwa na Wambui Nyotu na abande ni bana batebere na bakoragwa n'umunyakero bobwe kiombekyo na abande umunyakero bobwe kiombekyo ku Samuel Kobia abatebere na bone mirobiri abo babekire bene neri na yogo chikwena kinga Kenya ikubwena kurwa siri yote linde lyonsirira abena ndiare ngororo kurwa chikura chiri chia tueta boigasomano banyare bakoboli abakenya bonzi kwene kuna ngora libaro morembe na gokanya chingwana chiri chira torane na guturwani morembe asense yaito ya Kenya yu ni gara se bechi 10 gaseti ne ya The Standard kerbono banda takobeke meroberi kwene kuna Kenya ngosukere go chibosyo asomoroberio bogo konya kuralia umorembe na kubwatana asinjera ere endonge biomano ne gazeti yiga ya The Daily Nation page ya 5 na 3 ntorochenga Francis Wanderi na nyartko ba kagwetenenia emiremo gosega ko resign na boyige page ni muri kerete igoro yo mwaziri bwechi para no basombe Kipchumba Murkomen abwasa tebire bono nga standard gauge railway SGR ne cheko extended na goswa asense ya Buganda wetera asense ya Malaba ete Nakuru Kisumu then emanyagoswa ase ense ya Buganda kolenga na Murkomen nigagotebanga nchirate yo bararosie the standard gauge railway eswe asibitauni bikebike nigo batagete eswe asicitauni chinene mnenchire moyugo cha kwangu ya nonye no bokorari obosombi asicipara nigakwantali tikuligoro chingakikiranete asokubekiro wechigutwa gwetania barokiwa elbweyemo korwa sensema ya Railway Training Institute RTI imeya South B ase omochio Nairobi Kerango page 10 niri murikita bune kiombegeri ne toba chenu ensengima World Health Organization ni wana Kenya rekao tena Kenya nigende kwa kono mochando mareri kolengana noroboti ronyetero kubatukwa ni yarekene na Kenya tera akatua yo eliminate mareri gosyo kurusi mareri yororekera banda bange bandete gukwa na kosigutuka n'uburoiro ubokora tunengoromba kolengana no muri gazeti gosikolengana nikiombekyo kya World Health Organization yo kya alifiribuna 0.82% ni asomwaka w'igirubere nemerongebere
ego ikumwa ko 2021 nigo Kenya yanyarithiki gukinie birengo byaye byoborwire bwa malaria go malaria teraru nigenero nigendete koba erio tutekwesomera nabo gwesomera CBCU ya 19 yundo jina ragenderete asebeji merongibere ne liamurikete na ki vice chancellor ya Incheton bona bekirwe biara na gosibwa se miaka asemetenye emotenyo yom study days kubatakana ni gaenda maminja nerichiko ekare kiombekeri ose court ya employment and labor relation ya nyade komoboria akane lecturers US kurende nigo adifa gose nigo amenda maminja ikambero ekarata enda ase ekarata akorabune ikambero kiamo chigete bono niga guchikoba ase chera emia matuko 30 ndena mange asomuntu tanaliti ayuna matambi na mange sana koba igo na rayu agenda ko base gaseti ya The Standard ekaroto gucho kwenda somo tumagotumanya ko irana tukwanira iguru yengana Brighton ya bolia iguru ya gender based violence ndochenga ngane yuba igona irubulita sipeje 12 gazeti ya The Daily Nation kolengana no butukini go gukoroke ngabona basacha usabaga kabange nigo bagendrete guchandika asogokira was they are suffering in silence, fear, speaking out about GBV ordeals. Abagakana barabungwetera bakalengana enkongu nkonererwa bakaro bwene bwabo asengane yega ya gender based violence nigagocha chinga kiama tukali 15 nomo agendrete asesegi yokogikeria chisegi cha nyumba no kunererwa kwa bwene bwanya bantu was 16 days of gender activism against gender based violence aitochikoligere nyora nigago ikomo elio alituko lya ankyo chitariki 10 cyumutinyo yo kurwa gachagete chitariki 25 cyumutinyo oera o 10 na limondo chingayo na rairo bulto mito Brighton asegazete ga yabono mambi ikarorera ngo jara lingo ikya sensengi mali ali kirasi gasete ya The Standard ni libuna abantu 131 bani oba sirio mabwabo kubatakana isegi jigendreta senseri ya Dels Congo yani ga kobali field na United Nations karobono murai bwense umukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta anyara ka koba omosomo stari motanga ni kwena kino morembe nkobekura senseme ya ne karaba koro mo sangano lyo korekanda senseme ya Nairobi wana atani wana ndo chiko genda sense ya Goma ekarota gete omorembe oiranere senseme yu naro ara se sensemeri yense yense world aliale nsengima biamona sana naende nko ntabi mwanchumuri yankurira samangana yechi county Ndorochenga bono omurai bwense Dr. William Ruto na chigutarira county ya Tharaka Nithi omwaka ugocha kabwate kegwiki ya kigima ase county ejo ayaniga negative amano mo governor bwe county ejo Muthomi Njuki magegayo gutwarige ikaro na kumerana no murai bwense asensemo ya State House goroche ekarota gete bintu bicha se county yawo abagavana weika oliye bintebyo roche ma Muthomi Njuki omurigiro murai bwense andolire iranga nachi gutarire county yo Tharaka Nithi omwaka ogocha kabwate bag of goodies ebyagwe biya agocha koirere county yo eyo minute mangana yechi project gosabana ya magenderero araenda chaki ase county yo tinko manya mugavana obo osumira no murai bwense gosana bwatemero bire yo koleta obokorero biya weikaba umirane egere babeke emerobiri yo binte biye bikoligiwa binte biye bikoligiwa ne binte biye bikogorwa bikogorwa yes mbiyemo no manju murite to anda sense media studio to koira na to kwanlenga ne eri karotoro jena agenda based violence again that nekra baiboli bakar koire tambukero koita bana babo santu bakari koita ngura kwana to ngane yo nayo to ekeregere kyono je ngiya ireire omuiboli ara ito mwana oye nere go serutero ne gesima kanya go to mujumbe agwetera sena mbera skini ayo rabe to kubodi na ayo jingikira irere omuiboli aito mwana oye nani keta kire ko be kuikya to arole binte biko korekana asensi to ya Kenya bana bari no sente bago siru ngwa ko ngwira to kwanda yo bego nan to kuira kemina kya World Cup ekero toroje buna terigo chikoba era go soko sekas chiti mujiri isano eso chitigarede ase kemina no keri kya World Cup ngwira to asentu ndende kero to tena toska inero ndis TV wansu bomosi
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubili merunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Spexels Opticians abubare si kliniki kia gudika imeyomu chukisi mkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso na kooni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Dizi Kids numurubili bwabana uyogochera kerari tukoria Jumamosi chinsenye chamambia goika chinsa isano. Hello Dizi Kids, karibu kwenye Dizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao chorugonko ruagusi aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyo rumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange. Metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyoro koko tebiga bwa tobo semi urara amenyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini ura kobo semia kegoranga ayebono kari gukinure digital. Omwana Undizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi. Ekerogendrete kwebanga kugore bintu ao na boigo okoriye duka okugore bintu bigo tumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke. Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe Electrical Services asobokoreri obuya.
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri y'erisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Chimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto koereza bunorwarete watatebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboko mwakirisimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboko batarira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni oregene a company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugushirira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugo akamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuriro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebi abuso nebintu binde binge bigotumeka asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gotumeke stima gose solar kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisime ase namba enoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo
Amo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Mano manji muri on disi mna kaltora sensa mirinde yo mutumo ko twa bwatura kwana bera tata kaltoro jina jinza jito ko ya chiku jito jo swa sensa mirie bwatu ko kedero ni maitene monya kanyerere te mono kabisa ndo za soberede ke ka to jiko ni magogi nani o maitene ni onye kanyete kabisa jiko ni magogi to swa somuruberi we bwatu ke ko nde ntwa kwana lingana gete twarana igoro nto ja sama gaseti una abantu muibulio yomo akataka goita abana baye murugyo ya gatama ari tukuri orontoro jino musacho yo mogwi myaka 50 erita sege sibaime boygo ndi tukuri toro no musacho yo mo asense media mo be na abana baye babere ba siriyo bugma bwate myaka 3 hani go balengi chibarongo iki kagire buna go sekima ikante buna nere obai uisene ruiteta abana abo asabu ketensu mbondo takatura bora ni abera tato jinae na sara buna inkiro jige kuirera amangana yo korekana ebyo bya chire bigo dana ya chenda bezbano bete inchenda chenda bezini violence torena inkikera agere eginte ke korekana boyo ngugwera tura ke gaside kangi sano ga tura kumurekera mangana World Cup ayu eginte kwa tena kitaru ko baraisi asiti mujiri sano sato cyakira chikota final eginte tura kwanana inkiro jigera agere omonto aito mwana oye no nyombo ko mugwabiri sarabano mwena ritogotura kwana jide kanke ibere sato ekarotu kurgina no enki ditwa buri manjumuri nere enkiara rubirengere bya igoro yengana eye asibono man umwanjumuligereria ebinte biga gusibikore bya Bible gwita abana babo nanda Bible nabutomanyete kanga bakuru burendi gocyasa abana kolende nani nabo bakari kuba bonchokera babaita baba chisumu baba tarira usibaba defile baba amarito egento bono kegendete koleto muichano ase chiensemo au ase ense ya Kenya natali ense ya Kenya yoka kulinde nsengima niko torochenga abana niko bagendete guchandika kyandike komigoro tukarari ndi bwana bwa abana tokaranga maene obulindi bwa abana niko butakeire a lot of care na concern kulinde bono twarorenga abayiboli bali bagwena tukulinda abana babo andi nabo bakuba onchukira yageranga bona mangana yobunereria aso bwana bwa mwanya bantu bwa kunirwe natali abana boka nonyena basubati nkunererwa bali na barabo mpaka abagaka nkunererwa bali kulinda sibono iga ayarenga sa magazeti toroche na abana bake kunererwa inkigosege kwirera abayiboli bali bwana tukurubulendi na inde bakunereria obwene bwa abana muna inje sara kero kende nobo saliku wanda burukinga nobo saliku yo mto Brighton asenge nchonkirende oseno kongwa turatebe nkyo mwibuli oreitera abana bao abana ba malaika batamanyite kindi kyonsi obabeke obakorera ubugima bwabo abana bari gocha kugenderera abana babachi professor abana baba babunge nonye ubugima bugenderete gokonga eyo tali ogwanja kwa abana tali ogwanja kuonde bwensi ense ya Kenya ntoruchinga negendete guchandika kiuchumi senginchunga nturetenenera toira namuna ritu arenge kare abana nkibakora nchito chino kongwa bano yo mto Brighton niko seno bosaliku nabera no kongwa bono umete nje yasire kyara na magosa no mongina no mugaka no mongina magosa na nyomba mwao ninkyore gitambukira sabana ekera abana barabuni go bale innocent bana amba maitingi ke kokorekana ekera ngo debutore no mwana bwate miaka mwana unakabate miaka atariki miaka 5 omoira sangao na bagwada butia sali na ndaruka soli kwera tata mwana mete kwanya kore study timayenga ne miaka 8 uchinse mwana yagenda alia na bakurukora tata none tatu mwana tabata mwa lakini ndebono omwana oyo ari innocent study yo nabogoja kwandura yakora ingiye kwero mwibuli ara itorojo mwana oye nekera mwana nabagosa no murugino mugaka ino ine biri mwagosa na bana bara innocent akidore ne binte bibi gokoreka na sense ito ya Kenya ya beri mono chena biswa olense ya beri mono timetina
andi to yakora tana abantu bara kwa expert bara tana inki bara baroje ikwiringa ne gokorekana to chitori mo subati Ruth Mugaka yo lengo mogani ito mutangani tuneta mangana agenda and mainstreaming ase county ito ya Kisii torara kwana nere actually nabata kerari gigwe arara to inyora asenge arara to inyorianga inkigegendrete gokorekana mete baromba manyete no nyenu no subati professor Kalen Nyamwange nasomereta mangana psychology bintu binga bunebye mangana gender based violence ya business nyaramba ya baba bwata nikorwa sibyumbe biribya manga heart abali twagatwarire kare tubali egera tukwaniranga ne yokoranga yabereri otekegi mari tari kubwena ande ndiri chikubwena raisi onye yekire nga bayiboli bono nabo bagoita abana babo pi abande babanyenye kubwa ne chingoko enchendo chinga na marua amaru naro achangi amaru nyasore ibintu bigenderete kwana kine bite byagende omato tumeke amari we otinde mto Brighton otanda taje gotumeka ngata umonta tumeke asige kigetambe nabera morokie epicture ngao onyore ka korona nere tarochi kolengana ni effect ni impact ya Mario gali yo gotinde kera kuri lecho kumanyana ankie ke bono usana na batamanya yes Mario yo gotinde producer Joshua Auta na mabesana andi twarotire lakini abantu bare lakini abantu bare bakonywa ime dini word forget marenda abantu banyongo bogira lakini abantu bare bakonywa andi batene di family ya batene no mwana anda muntu akonyimba ko bogori omena bogori ensu gochika ote bana bane mbaro lakini abantu bande mbaro nani ngoje na sabe ko bwati abantu aba yatini ko majumondo singo kya kanisa biso bwati abantu amono na bokonyora ngo chibale kanisa abago itabana babo mbaro bale nona abantu abisegi cyanka ushoko bwati abantu abangwana bale kanisa lakini gisegi ekire nyomba kwa kibwaira abana nabanyungu bokibaminyo kana watote na maru lakini mbaro konya abakonya maru bachande de no mo rugibo mbasta ukariko machimo pasto ena ya basta na chande kera ndo mwana bali kanisa kera Kenya percentage ya kuandika na sabera almost 90% almost 80% lakini wana de baby ukarika na sensi ingo bono kiana kiraditu Jumapili Jumamosi kanisa ngwana dole ichuma ngwana dole mosikiti ebinde itro jina bigendrat I think nebirengererio by'omuntu enchira korengereria ranga obo amechando yaebone menge aise na gotengora bwatinde sana mangana yimitandao na rocho monta kubulinga emechando ya elio tagete kuruira sobugima kwaro umusaja gagosoki mukungu chisiko yune mechando ya na abana osiekegesi nga stress ya yune ya bona koranga ubugima ogokonga kubugima wachangerero umuntu akoranga bona kingo kora timbu atikende na keba abana mambi mbatagite sukari bana mambi mbatagite chianga na kingo kora tiga kwanza mbarusioro linda lionsi timbu ati any hope ose timbu ati future ndeons na mabugi magokonga na rokoranga na bwaberobe ebona ka tuwa ndo kwanda igome tukuru wale to kwanda bana ka tuwa na mangana time meteka no mukuru wana mutake mu for bana kera bana basiri ne future muraibu mangyo ekiombe kia welfare society of Kenya ngibwa de wetani abana ange abange ekera kende abana bara abange bana batamaiti tatu abana bakari kolera bagotana ngaita dagar gai mama kari Igo asika seti ya test the people there inja bwata bana abo ba murikire sana ba kuboni kaitata ali mwana royo mo uno kariko na bebinasi erudia as 3 months sibono rescue abete rescue digital kinye amutinyukane mwakoyo iga kurwa sense meri ya Amabuko Keroka between Amabuko secondary school and Keroka town uno bete na no mondo karude to mwana yo bete no wena bwa abana na abanda kindi yo korno mondo kamurde abana bara abange sara asabo bana bakaro sabo konye bakubona ngaya bayiboli bayito bakale kayima kale ibara sikiombeke kia welfare welfare society of Kenya kia abana okay Igobono bida abana bwana bwabo kurwana tukukwanira abahunduriri ekero montago ita abana bae bona ndo musaje na baraja bwa tokungete obwene bwana obusaidi bole nakitu abulutinga when ndio obusaidi boko ba enough abantu baba convicted esenje tokoranga ekineko obusaidi bwa bulite when is evidence enough
yogo convict a criminal yikira ndio bokongo ayunto chitoboli wakili ase Junguzi nega ndete karo june bursade umuntu ana ndo bwatu ko kwanyora the same criminal kega kirani nandikia korobo salibonde nandenga insufficient evidence. When is evidence enough for you to Brighton? When is evidence enough manchumuligeria wakili nacha tokonyingane yo asanga njo chinse chitondo chinga chama jere de tonda seseme World Cup to kwa nini tuvire karabao te abana World Cup yeba ikire quarter finals tekari raisi tekari goseka chitimu chonse ji sana isato weka chetome erire jimayo chi kororana ki as ngakingo yeyo jo korosiri tukulia lero team ya Brazil niko bago jikomerana na Croatia, yes. Achikoraga chense kubne chimargoba yabo. Igengo yone ntindie karoro. Ase tenga jinse jitoko mochase ngenjene team yao ewakali tukolia lero. Tingo mojango nyorire linda kiaro medeni bato bosira nande koraga jinsa ibere ma lakini nigo ikanyurigiri. Alafu ne transition kwa kere na Argentina. Tukolia lero. Gona mambingo yone karona. Mambinto kwa wate ngoyo kati ya Morocco na Portugal jinse ikomene ibere chimargoba na bai England bachikomerana na France chinsa inye chubo tukubuli tukuli ankyo ikobono echine na chichi team choka chategere kurutwa gachagite ne team 32 gocha chatrimbo kere chiko na gokea na mpaka tuategere team sana na isato chitimu iji waka jinsa jirangane usinjirangane jinsa chirangane nendoche jinsa wekajia jinsa jirangane ne nalio kuibera baana bata ibera bande I think so ndoji kumanya mano igeke minane kine gatindi ko chiko ba seri tuko lia lero ekaro chitimbo no jende kuirwane kire timbo ne kuirwane chiko enda semi final lakini nende yona otareka sense ya Katali ni tuko lia lero kwariga ni kwasigiti kya usi stadium ase team ya Shabana FC ile team ya Mugusi kurwa se ngorosi ekariko kosori na edimu yegoro SS Asad kurwa se county ya Kwale ikobono kuko ikagetikiria kisi stadium era bate gusi stadium bate na turugwa kana besende yonsi ko soimi ibata kitene tora soimi tora tiutere nyino na Shabana ya bera matuka mange etara keregeti kirekero kia bengero renovation usikia korosiwa lakini tukorero twanyode na njengo ndando medijigora saa 9 wanande getikia nganji tingo yo na anje tingo tigara maga anje ngone ero nganje tekegi makorundo mwana moke timanye tingana kina ganyete captain 001 akantanganira kurende ni 25 umeto monto gento ngero gutika ento arana mo chief officer bamwana jikosori na youth ali Wilfred Dianga na teba mangana yuna bono chikosori chia chakre bento araba kore vraisegeti yotonyorane chikora chinsa jinsa kianda tukurara rasigeti kia usi stadium ase kosori ya Shabana versus SS Asad kurwa sensemo ya kwa ego bano tobese komocha leron free whatever leron free leron free nje tie kentu ana go tumeka for a long time mama ngana chiko sori to tumeka sa mangana mesangere kano chana ne bikaro amo ne binto binde bano tumera na saa 9 kamili ekonyora nga waikire geti yes ketonda sensemende yomotumo ko bano to kwera to jing setting to enda sensemeli Free Friday. Toto makia kanya kwa ni birogo bia gabu wane to kwendele mase amwika somoroli Free Friday ibwatoke torusia stress to so ase weekend torusia stress ngwe na tore to endale Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Gusi Urban Blast Omugaso ubona Turiguchie kwa babuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Guika ikome chiamarogoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Minchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Ase chingero chiabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Mioye kama nyaini
Ere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio imeyandizi TV Gusi Urban Blaze umurubiri gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kankaria ndizi Gusi Urban Blaze Gusi Urban Blaze Ebundi engia nigie kororekana rituko litanganie agwika semeremo yao ne mashini iria kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nichinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isano na iseto ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isano na iseto isano isato Gusi Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Orogendo wichi kilomita chintambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiariganiye kigima elio kogosoka oikeranie eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokurigeria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao nabono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira rituko lya Alamisi inseye muninsu ya Marokoba naboigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinse isano na ibere cha Mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria Imeyandizi TV Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi asinyumba ya Gusi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani abo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asobogima bwokera lituko
nomaete ng'abande babo n'abarimu nomaete ng'abande babo n'abanyagitari nomaete ng'abande babo n'abantu bagokora amang'ana amakong'u nakyo gekogera asumurubiryo bw'oburema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchua ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu n'enusu cia butuko nabo igo mwiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo cia mugaso. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV Ubwansu Bumugusi Ndizi TV Yo man Free Friday Watoke Friday Imeyisakia Pero tiga maibe Esiri motamanye Emitanda ongo basare Mitanda ongo baitanye Emitanda ongo banchelane Mitanda ongo basare Friday. Yo man. Pero tigamba tebe esiri motamanye. Pero tigamba ibe esiri motamanye. Emitanda ongo basare, mitanda ongo baitanye. Emitanda ongo banchelane, mitanda ongo bakoroge. Elumona, quiero un poco gambo yo meino. Mento banchai. Friday. You go dance and you rotate. Ni mwate bocha se poquito. Baby njungwe chocolate. Nota que te maya con gueto.
bocha se poquito. Baby njungwe chocolate. Nota que te mañas con queso. You go dance and rotate. Yelele, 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 mama. Ni bote bocha se poquito. Yelele, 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 ora get baby njungwe chocolate. Yelele, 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 mama. Nota que te mañas con queso. Yelele, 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 ora get nga ninche nai babagaki ninche nai bakengoli ninche nai bakengoli ninche nai bakengoli baba ninche nai Utakaye songere Utachiri songere Mwanya getinge rwanere Vanto baito watere. You go dance and rotate. Ni bote bocha se poquito. Baby njungwe chocolate. Embambaru superstar mtoto wa mama Wesas Production. Kimto mwano baba Ningwatete kimto mwano baba Akiswete kimto mwano baba Ningwatete kimto mwano baba Akiswete Mansanko omwisirikini. Thanks for your support. Embambaru superstar mtoto wa mama Wesas Production. Kimto mwano baba Ningwatete kimto mwano baba Akiswete kimto mwano baba Ningwatete kimto mwano baba Akiswete Mansanko omwisirikini. Thanks for your support. Ngatiye gasikaga nkwale Ngatiye kwale ngokembe kugo chirote Elinde ngokwanere ngatiye gasikaga nkwale Ngatiye kwale ngokembe kugo chirote Elinde ngokwanere DJ Danso salimia watu wa Nyanturogo. Egasindo cheno bwate etabi no bwate kuligerelie kini yoka neba muletane. Egasindo cheno bwate etabi no bwate kuligerelie kini yoka neba muletane. Emoyo 19 kwanelia mashapiki Titetio basene sakara obuno bosoku ndagete tokore nyangi Embambaru superstar Friday Omo isirikindi Wesas Production. Ingo yoranje karuru Enjera chite Nairobi Ekasene yukaruru Enjera chite Nairobi Maega yugusiririwa Gachaka kuli umushara DZTV Ekera litu umushara Friday Kanyurate mu musiara Ekera nyura musiara Watoke Friday Bang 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 Amaize matogoronga bwatenche Gaki batebye na bonde igo Ebyaro magana nga bwatenche Gaki batebye na bonde igo Bate bando mwenge bune nyundo Mwabo batebye na bonde igo Amaino mbwate bune meche Gaki batebye na bonde igo Tiga kongamba na bonde igo Tiga konchencha na bonde igo Tiga konchaya na bonde igo Na bonde igo intongire igo Tiga kongamba na bonde igo Tiga konchencha na bonde igo Tiga konchaya na bonde igo Na bonde igo intongire igo Neri tiro mobero mwanya bantu igo Tongira somo bweka noye
nainde tobaise gochaya muntu ensege na bwato buya bwaye onyagetinge nkeke igakiabeire ense yaito no yaiteire ipara wetamo ikaranserete metandao ninche mobokerete otare wanchaga timotigane oyontongetere na manyete tiga twanchane totigo bochai embeo tokweana neyemo nobo mwenge na boreigo nobo mutambe na boreigo nobo monyerere na boreigo nobo monetu na boreigo amaiza matogoronga bwatenche bakibatebye na bondeigo ebyara magana nga bwatenche bakibatebye na bondeigo bate bando mwenge bune nyundo mwabo batebye na bondeigo amaino bwate bune mbeche Ewatoke Friday. Ndizi TV. Free Friday. Imeyenzakia. Nyabororo nyaboso na ye baba ngo isane kanekeni kiao orogende manyanga netabia o baba bikagera to bancha ndindi koli boli mandigo boki mababa Ewatoke Friday. kerongo komisi ni gonko Ndizi TV. amonoyo no mbeki kenya beta ifo Imeyenzakia. tenya beto kuligente kia baba no batesura omontago kunenya saima komo ngenta chembera nchimenyetera tirio tegetenya beta igongo komento moisio mobendenekera konyandiria Ewatoke Friday. Nyabororo nyaboso na ye baba ngo isane kanekeni kiao orogende manyanga netabia o baba bikagera to bancha ndindi koli boli mandigo boki mababa nigombo ate bicha yao kerongo komisi nigonko nyekisi amonoyo no monegi tekenya beta igonko kechwata sengencho yao natera ekieni obwate nyabeto kuligente kia baba no batesu konyandiria na watetireza onagona kogoreye kayotenge otigane boda boda torakoiyolize babonyaruge ingonjetenya ejero nibasinye koigwa ora misi mama nabokonga keresimi enamba nelielia omwanjite tietigo chenchi ora misi mama nabokonga keresimi enamba nelielia omwanjite tietigo chenchi omwanjingira neliabana kerubongira neliabana omwanjingira neliabana kerubongira neliabana ejero nibasinye koigwa ora misi mama nabokonga keresimi enamba nelielia omwanjite tietigo chenchi ora misi mama nabokonga keresimi enamba nelielia omwanjite tietigo chenchi omwanjingira neliabana kerubongira neliabana omwanjingira neliabana kerubongira neliabana manyete tingi keraini mwanya bantu tole no boremerwa gakije tingi saini na bonda boruga kiebisa na tamtizo Ndizi TV. Free Friday. Imeyenzakia. igondo mwoge bunegesire cheno gwembe mbagontui igondo mwoge igondo mwoge bunegesire obogima bwenseye mbosa ema weto matorosa tamira nyasaye gende kanisa apeti arena babisa bagote batamta kimotera
Ebwatoke Friday. Nakanire pi bagontui igondo mwoge bunegesire cheno mwembe bagontui igondo mwoge igondo mwoge bunegesire Ebwatoke Friday. Omo sayansi na tamtizo Eyo gusto. bagontui igondo mwoge bunegesire cheno mwembe bagontui Ebwatoke Friday. Manisango Eyo gusto. Wizirikendi Fresh boy Obe ekenyoro gyansaliri settingisi Obe ekenyoro gyansaliri settingisi Ekenyoro gyansingire tingati Akiri yabeire tantana Ekenyoro gyantingire tingati Akiri yabeire tantana Ekenyoro gyansaliri settingisi Voy a causar Monyo muri bono na liere bor kabisa Moto. Free Friday yitar kinkia no motinyo komina kabero mago yiru verne meronge verne vere kerban tu pore ne sumuro be buato ke Friday tu abaire tu karanse ikinkima ana tu asoira sumuro Free Friday buato kengate kwa ni yama go kandonse sobere de bone minte bire morero producer idado dena mambo mbona go jaga kabisa yes wanchu murigere karo kwaro diga ekero tu ara iterne mto Brighton nenjara yo kubarega nyumoro video bene Ndizi TV News Ebwatoke Free Friday tumeshajaja ndani ya mpango ndani ya kipindi inyora DJ tu ikaranste wane tuatenena ni wakati wa kutupa stress wachana na stress wiki ya beire ntambe nyaso wanchire kwenye kora tole mbona ukae na stress simama juu enye mesa enye birogo egera tubanjuka sisi wote ndani ya show yani ngogete kabisa nani ngana kitu hapo kani beito ngwe kabara studio yangu tena bai kire no around mete studio nyingi to bwate bara around kabisa no ko so abare ke ga studio ende to mai ko chaka na barabu benda ko ende to tora de nan ka yoberede to mere uchumbe auto taina ngaki Bwatoke Friday nga yoberede nga yori kumberede kabisa kai kwali chaka ile ko ani magogi kiagera enero Ndizi TV wansuma usi Free Friday Bwatoke goto ma uchumbe yao go just studio asimambi yaboni karongo so mai beri sato morning ni an kutoka Keroka naomba mjese wimbo wa Mansango tigantere no magoko mama ominto yakabisa uyi producer ngo jesera Mansango babu atranete na watermelon fanya mambo producer wakesha moto ndani yangu mele ndongere kero bonto dara ankoranche te asige te buna yanche te singoro njinganje te singoro mwenze ne singoro singoro anje mama Charles Lwanga Ugato mwalimu kwa chama chake Nguso Salams Club akoteba niko ndani ya show na Lady Ion Kwamboka Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka na Dismas Okinyi akarondoche Chris Orina Chris Oyunge kwa register wa Westlands Nairobi count 047 akoteba producer wetu our super Nkomoroka the hottest the baddest the major asogongorobu siba akoteba ngatupe moja ya makubamba ama ya Head Young Kenya asante Vincent Maina akotebe chu ya babas watching you live from Bosansa PAG requesting ekenyorogi ansare ire settings na kwa producer kuniga umanya gutoweka sembeo engineer Vincent Maina iyo itakuja alafu na ndeni ndoche Divina Mora cross South Mugrango agoteba show Ebwatoke yani nero to chituganyerera kiandagi komi insugeti chimesa nkonyora moja ya Faina B nitashukuru sana ambia mona sana Divina Mora cross cha South Mugrango Ridi nyaboka otana mbegere kama mtu fulani otana karibu mageni enengagiye Christmas to karibisa bageni ngao iridi otana kinera begerwe kama mtu fulani rodere otana karibu mageni welcome karibu mageni akina mageni wengi wagoche pagire bosa Christmas kama rancha wanyamwaka wale mnatoka jiji wale mnatoka ma cities moja bosa ne bag maka daro karibu mnyamwaka dari goja pira bag mnyamwaka ne goja bag lakini muntu bwa jogete na bagoja kabwate gento leta mochere yani leta mechere leta masie mandazi mete ntungo
banga tukanyereta matasi nama kutasikishi metari korwa bono ni gasi orafiri gasi ogofiri usamakara weta ali suswa anyara makara ni chuguni ali mugo chabusa imwe karo mocha koirana chingo koko nya chisibire ga matoke abukato emesi chinchugu emsukari ni na nyinyi lipa bwana wacha kukuja mkono tupu hapana iko na twabari ganira sengencho yemo yegore bosio amoyego jamhuri de inore bosio tunawalika nyinyi wote na ndo nyorendera studio bagandi baito ngwata baikire bagwete ma iko boni tokore bwangu buna jinsoke banyoreri baga torara katika kidogo iko no manchumuri to besa gusuka in a short while bagandi baito baachire ndiko kwa tainingu utawaonea hapa mezani sitaki kuleta siri anyara abantu ga baachire usibanduke usisonge ebwato ke free friday no vale se studio getega hello tumewaona tumewacheki kiriwa toko na sense menu studio kon to kwira nani jinji kwira na body producer njibona ngo jikosokera ni abageni ba yeto tangana toende mama faina b okosokera ni egere abageni ba tiko mwanje muri na sare kyare biro biko minyoka lakini tumira nje koro nyinse bira sobosera bwenga tiangana nya kweroberia sara kawa tenga njengiroberi tumira na jikora ga chinse bire kya botuko wara somoro biro bosera yeto baise gusuko mwancho muri gere ndo chimbara bako no kolika chujumbe Josephat Mugaka agoteba niko ndani my dear kama kawaida leo nitachelewa kazini moja ya Faina B itanifaa igombe mano mwanje muri gendera kutubwatia somoro biro yo bwato ke Friday tenga kabisa maide rusi stress yago bane stress go goidere dance kabisa tena senza mbele studio to kwirana muziki mambo mbaya Toki Friday Final B yo man don't take it ke bute kerenda bokondo don't take it ke bute kerenda bokondo tenda bokon ke bute kerenda bokondo tiye chabose ke bute kerenda bokondo tiye chabose ke bute kerenda bokondo ese se yana ya Toki Friday yo man don't take it ke bute kerenda bokondo don't take it ke bute kerenda bokondo tenda bokon ke bute kerenda bokondo tiye chabose ke bute kerenda bokondo tiye chabose ke bute kerenda bokondo ese se yana ya veire ke vengi ekare kora chingoko kerigo itamo tansuru hige komate somo tansuru afadhali ya kurukuru ndale otu ya kurukuru mogonda inchengo cha Toki Friday Chikira irea Digatere cheno mogo koma momito Digatere cheno mogo koma momito Asana ikeire Momento kuna bunsa vera Bogi mamenyete Momento kuna bunsa vera DZTV Free Friday Watermelon Chikira irea Digatere cheno mogo koma momito Digatere cheno mogo koma momito Asana ikeire Momento kuna bunsa vera Bogi mamenyete Momento kuna bunsa vera Asana ikeire Momento kuna bunsa vera Bogi mamenyete Momento kuna bunsa vera Imamu kandenda kurundo moke Asante mama Okangire sukurumbo mosike The Honorable Nigona tene nirege tumwa kiego tinarosire Timbati amaboka masani ndaneri uko nalikire Imama tigango tebi kurengoro yane ningwanjete Inari konyora no nyakabeza negari mpuguri Ubunda amaboko buri mambya mbokibuya Torosae unsabiri mambya mbokibuya Digatere cheno mogo koma momito Digatere cheno mogo koma momito Asana ikeire Momento kuna unsabira
tindi nonde Ugansomya chimbo chingiye kingo kora tingo serunde Mageganto chandegete mam Tuchetia okumoyo Enonye kwangagete vina Imbiankonye tenche mona Nyasaye tiga kurende mam Komento matuka mange Komento momoyo bonge mam Orora ya bana bande Tiga tere cheno momo komande Tiga tere Ewatoke Friday. Ewatoke Friday. Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ewatoke Friday. Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Erori tukolyo mogoko tema muike Etamabere nevirangyo mogeni akumunte Ore nanguru motome Vikarya tonge Ruze virenge no motwe tige nyameye Kaingo chomo murogo tenga Kaingo chenyaro kewa tenga Kaingo chomo murogo tenga Kaingo chenyaro kewa tenga Bande batengia magoro Bande batengia mareko Bande batengia magoro Bande batengia mareko Yogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Emwezi mukabuja Totengera livina Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ewatoke Friday. Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Mogenyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Erori tukolyo mogoko tema muike Etamabere nevirangyo mogeni Free Friday. Friday. Imeyensa kia. babone no manyete nga ningwantete ningwanteta ye no manyete amaina ye nelisa seliko yoboni omoyone timanyete gose mosuko norangite birengere lyo gosonge sumwengite inyora na toigwana nete korwanchero mwanchione abasani bane na beraike bonchoke babone gakyo bairoke koranche gakibwe sikobiso boketeri yanda bwana Ebitu no byonsi nabo birateko Kobo bwancha ni byonsi bikoreke Na yora gari menye gose nche nkwende ndero bomoyo bwane Babe ngina ke munzone Na yori meye nkoro yane Togendare na incho mwanchione Evyo goryo boro ire bwane Babe ngina ke munzone Na yori meye nkoro yane Togendare na incho mwanchione Evyo goryo boro ire bwane Omukungo muyanurya okwaga chamwaye negote bebuku Watamaroro neisako banyumba mwaye mburani gegotu Isiko ya yarose tigeti chakia kelia gore tobotu Wanchete na endosi keto muga koye senkaneromo Nindwara korona na ye konini Eriebwe kaine kuini Ewatoke Friday. Kuneni babona yorierelini Nindwara korona na ye konini Eriebwe kaine kuinini
buyandiere ncheri kuneni babona yoriere Ningo yogo tie mechate. What? Eyo gusto. Wakire ni manyete ncherorego cha ayo mwanchi bosibori. Nerigo teriko liria itoti ririgo etekane gari. Tobasa kwemicha okoba mamo yekire chiyoyo nerongori. Agasaiga kane kare nyamunyansi nyombe tanda nestori. Origia matononya no munyarenda wabusererisiko sabera ni umugako kikogenda kebaruwe kerituko keriege kenkonyora baba yerenda gusa yotuge chingoko monene nyasainero guturenda obonda nigobora samaboko ndemerere Danley Ningo yogo tie mechate. What? Eyo gusto. Wakire ni manyete ncherorego cha ayo mwanchi bosibori. Nerigo teriko liria itoti ririgo etekane gari. Tobasa kwemicha okoba mamo yekire chiyoyo nerongori. Agasaiga kane kare nyabunyansi nyombe getanda nestori. Origia matononya no munyarenda wabusererisiko sabera ni umugako kikogenda kebaruwe kerituko keriege kenkonyora baba yerenda gusa yotuge chingoko monene nyasainero guturenda obonda nigobora samaboko DCTV Free Friday Imeyensakia Ibaga yo chichenka chenkorora mona maisane naye nende naye bweka chentage tochi chomenye bonda engencho bombire yoka bongo kuna mona makokane ukondigere nyakwasoka kwaye biara ekore boswe bwanjo kune manyinga taro mobere konya nagosa gokwano nyabere Danley Baga yo chichenka chenkorora mona maisane naye nende naye bweka chentage tochi chomenye bonda engencho bombire yoka chongo kuna mona makokane ukondigere nyakwasoka kwaye biara ekore boswe bwanjo kune manyinga taro mobere konya nagosa gokwano nyabere konya kwago kire tumontale ronsibe yondugero ngarero naye baba Tamu tamu kyane utarenge kwacha baba uchenkobo moru kyane naye baba tamu tamu kyane utarenge kwacha baba uchenkobo moru kyane musubati kwa boire kwa beire wanchire nkoire ngotware imenye naye babisaba songire bafeire baigure batomere mbatageti nchembe naye bayereire Wancha nimbwa maisomyo yetamanya inyabakoro bagakwana Tebyanya kona isobuna intuto nchaine nende ntogotigana Ege chuni na ya wanchire lisa bakarero tukonyamana Ege asimo de Eyo gusto. Asura gende igon koko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Intagete omenye buya Omenye buya baba Intagete omenye buya Amono yo kwanyorire baba Mwenkoro yao yonsipi Toirorera magosaria Mwenkoro yao yonsipi Toba isa baba gosaria Orenda monenyo momanyene ira ya rueta senyasa etata Osoma baebezo isano elindo manyayo gochika kwa tata Otige kore kabasa chanyomba Omanya masangine chimuma Otige mushene kogamba gamba Omosika yotige konorama Adosi asore gonko kosabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Nonginyora toira naye magega Nakwabeye genderera no bohima
Onyanga no boike kiwa korere na yeno korerwe Musacha nebangata watiobo tawachamu Friday. Chombe chane ntagete chira neteria mono Nyabuke tu fight Iholonda kiem Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Usia yonsina etire Nyabuke tu fight Evuatoke Friday. Evuatoke Friday. Iholonda kiem Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Usia yonsina etire Tinda nyoronga bunaye Nyasa uyo totonge pena manyetenga no boyone Yetacho kia nense ngwe butera Ngwe butera Yetenga kia nense ngorugera Ngorugera Konyandi yangu manyakare Nayo witenda na vaisya Terema yane togende naye Ntabu kioro gendo naye Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Nyegeria yekera ndio rusiba kama kombi Nagotigera omubero nekia baba Tongombi Inju Yotakete chunkoe Baba Uri tokoe Egetanda wiri kya kontegore Kwandigirie geke getambe Manya murindo mutambe no mutambe Tororo bore uwe getange Gari yo more rugegweta Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Tata Nae kerandi kia nengo sabusia Kuigwa muya yekero kiswa kisya Konyandi yangu manyakare Nayo witenda na vaisya Evuatoke Friday. Togende naye ntabu kioro gendo naye Kwandigirie geke getambe Manya murindo mutambe no mutambe Tororo bore uwe getange Gari yo more rugegweta Nae kerandi kia nengo sabusia High five everyone. High five Dani. My first time kuba host ga Ndizi TV. Dani ndo totama mono. Antoroche tu severa gatia. Yes. Now we look good. Basi wana manchu murigereria show twaganyerete nereye kwarore muna tugwita kabisa ni gotene nabasani kora sorongoro gusiba chire nkumakigima korwaga iga asorongoro gusina Kenya ngima ni wandi nabana koruga iga ase ebiro bali itoria gusi rero nkabwate double blessings naende naende ndochenga na yene change twali blend yellow no na wataka yellow ga blend ti wana mwancho maligeria nturigo potezo muda nigo tumubwate Dan Lee kwarore chingoma chaiga bwigase kodre biyane kijana gitukura sorongora busi no mosubati omenya kien kigimo koroka Nyaboke 254 bagaina sera timbwati okay incheli tamanyete Nyaboke 254 confirm wanga marieta ali arase kibando montara konyora ndi Nyaboke totainga umetoka wapi asa marita ngoro kulilia ni Nyaboke ayenda ngiwire asakoro kwa Keroka Ibacho Nyangoro ni village I'm a first born of my mom. We are a family of three.
Na kwa rule keroka ibacho. Keroka ibacho Nyanguru ni village. I'm a mom of two, a single mom of two. Wow. Girls. Yeah. Congratulations. Thank you. My favorite parent. Congratulate kwa single mom to kora ngaino one day. Yeah, congratulations asoko ba mama. Okay. Kuitwa mama ni baraka sana. That is nice. Kwa rule keroka usina omenyethaga. Anaishi Kisii nge komwisi die gari. Okay. Nsabu no mberete. For the first time na korojire na ile nagokire sana karibu Ndizi TV. Thank you. Darley, hiyo ndio majina iko kwa ID bana. Karibu sana. Je Daniel Nyagaka. Jeno Monjali. Aya no muntu mani nataka tushinde sauti yani. Aya no muntu mani enda kwa yani igawo no tuli freestyle. Akote bagoro ku Daniel ngoy. Daniel Mogendi. Daniel Mogendi Danli Monchali. Monchali mata se Josephat Mugaka. No mata Josephat Mugaka. Nilishabikiria usawa nante beti koronga nganje te yani Danli Chimuma. Akorokoro Monchali sune kama ategalia. Igo wana tubate Danli moteli korogusio chirenkuma tukatwara no musubati Kerubo 254 amini Nyaboke. Yeah. 254. Tumevinga ikirubolia chagete sabari nane mono chagete sabari batutata keri nkwebe ige tubwate Nyaboke 254 gorwega county 045 na umbate ga studio turakwanira goro yesabari ya Danley wa sokira matera mange sijui siri ni gani umete abantu bakuchama bakurira kabisa umuntu akonyora bwate mbona chakira wataga video kama lakini ae Chimuma ande ngwasogeti bwango kumwasogeti na Nyaboke 254 siri iko wapi hanga yoko nyora tate binte bintu mbili andi no weto matom ake alafu kwanza tutaragendera pole sana kwa rero ngo twari mubasoko no gana paka tubuli na kike kwani mbando kia wadanda bako bata maisariga imibasoko ni mibasoko na yechipigi nini but we thank God ngambu yona nanya kwa nyode sa max gimana wigento kia mara barako yana pole sana andake rora alipara be careful next time tinta tukoyunga na ande nganginchake gutuma quick recovery tintageti lakini mbiyamono kwa wenre and we thank God for that wakorire amatera mange sana watabanga no gwetuma ande ngotakatole ko supportani chikollabo na china buchiri mono mwako konye usira na iga at least no yomino na eraske ebe sanga yokurusi yokore video mata video ko tane chinkali Danley sanji kali ande baba no konya weta mata mapinto mbira baba Iwe bottom line no wetuma keroro mwana muziki ni kujituma omanya konya waranga wasokire chi video wasokire chi audio ase enchira yobekera no kigima Nyaboke kwa watambe wana itimeze sembiyole producer dere rantebi onte birimbiyole mata tuwachi kamera nyinge mo ibere isoto wana tabi gutora tumeke Nyaboke ndi wachagete safari y'umuziki oyero rabeira safari y'umuziki nyechagete umutinyo kane this year Umatinyo wani mwako oyo ya nalio seta mangana music nalio seta mangana music kayuru seti passion that's long time yani it is something that has been in me since I was a child kinderi ko to kunya kuruga na mame we used to work at chorus chicha page to wotera tu batwatera mpaka no nyensa sita so nchino kero ndando sipara you get me like naimba even tukienda church na alekora praise and worship lili motogari na feel kumumia ninga moto no I can do better but na akabashabira likondo bandina lakini yasa ningo igeke wanki arenge since it's something that is in kirende kuaganyira Nyaboke akikurukare mpaka mwaka 2022 April God's timing is the best like I can tell you 3 years back I was a street girl. Wow. Yeah, so being here where I am, it is God. So uwezi tu amuka useme you can do it. Everything needs God's time and it needs something to start with. Street girl. Yeah. Karabu atera because ndotaka kumanya sinini. Ndolikuwa na mano but ndotaka kumanya sinini. Street girl karabu kwa na hiyo. Iyo unatudanganya hapa. Si wadanganya. Don't look at me says like you can see like I'm kind of shining. Useme like you're shining. Ameishi like. Yeah, umekula vizuri. It's God. Ni neema imenibeba. I can see it is God. Yeah. So life has not been easy for me since childhood. I
shule niliachia form 1 na form 1 school dropout. Mahali nimefika ni neema ya Mungu imenifikisha. Ya kizungu ni neema. Ngoja tora wase street girl ora totebia kiasi nchota igure gesongo ngukwanore watabiro weka form 1 abono na yetigirete no yebwato kerete life iganja kiraga. Ngogendera tuli Danley kwara wera se industry ye bono ngukina muri in fact onya bantu mbaro tubate ba ukina you are one of them. You are doing good. Egasia onengia naende egasia I don't know timetinga nga ngokore gasie. By the way, yo kore gasie ngia mpaka ngora aligena naki Danley ana gokire na korodrero but nana korra ko yani kore mutu ali ase no nyene chi event go perform chi kwende ngocha chire ko organize muri n'abasani mu mera neme bogani ogete nanya korra kore mustari wa mbele ase bintu biri negasi okora negasi very wonderful. Ogotaka life chini ya maji ose ni muda labda hujafika vizuri lakini tuna mashoto tunaenda kwenda tuli chishopo kodo chenkonya kwenda tuli na senkonya kwanchali. Okay, Danley mwanju muligerere na bari go moitongo na bare chengari yango marasa matera mbuganga na matera go ikabeke lakini mpaka live ndo chengagaro moitongo sio mtu wa maneno mingi na sisi hapa ni watu wa maneno mingi lakini karibu sana igasio kora nengia watabiro gwetuma na kikwa umeranete na Nyaboke 254 mugacha kora gento kelie kirandi tata karura tambi Nyaboke naramanyire romanyire kare golf nona manyire tekera umuntu anjete ko support ate nikikuja Kenya ndakujoin na twakorire tigasi ekinde riko tari kirandi gyoka. Okay. Buya sana. Ingia kokorige le koro no muntu okubwatira na use collab Danley. Italian 3 tanga. No. Osi bukubwo muntu. Igotu. Na chemistry kama ina. Kusengo bond mole senko ingia na mole. Good. Manchu mole yon Danley omusani ochire nkuma. Torinere kabisa gigase studio leo lazima Danley aongee my friend Josephat Mogaka korwa suneka ngorenga kwa gokire sana korwa Danley ngwanta tinga kaguche studio ngumukwanire kigima onche watera kwa gokuru kwa Chimuma Nyaboke 254 naam street girl na kikwe nyorete street girl a single mother na ndo watera ngori by the also gete wa single mother lakini kana totebia sinini goro yobo street girl na kibua chete kwani what happened? Okay, life has been challenging me. Like in short, I can say life has shown me all. I have tested the bitter part of it. Ndata wanto ira nekigusika pisa to kumba wesongo gwa ke na ari no mukali. Mukali mama. Okay, ogi mawangora kiribu sunte no borabu. Tindo chose ndonkere ntare trasobo imubuiga. And chistori chirintaga niko yinabo chimega chirintaga niko chikwanira batirende inchonye nendagera nabana bane twachorere kuri batwarire the life we have been living tengela and onye mjengo na akorire kai watembo wekebi mwana bya NMP kyase bikirebo niga my first born class 5 and at the age of 15 years I was a mom. Wow, 15 teenager 17 years mbata abana babiri nande ntigire na barabu kai so no kungangano mugana rabo producer nganchire nje muligi asumurubuli olyo itori to gutakatwa manya mange asubugima bwo monto by the niche nkoligie murubuli noro astokubika mangana yu kabisa senchira yubikira kuri ndaserero niko twacha kwanira music akotara wa single mom na kiyo chitena korokwo na inde what was the essence go say ekirenga kiyo bateroko nkigwata giteko communicate go cyasaba aba bategariri bawo amona abaligerire bawo. Ogotero kwa single mom it is a true story. Okay. Eliyo chugweta yani nanyorete nga ekerore single mom ndi bwensi ka gweto kuruko munyaka. Ka kora ko no musani bina Danley oyu maybe mo koliga sinere maybe no motenga kuto ikire ga nto kunyicha mwana ka okora nero tanga oyu waitrenere. Okay.
abana baba gweta guchisiko gabo isenga nchunga tobwate that security umento musache kiraro that is a security there is that respect na kwanga ekero batamuro chibono bari bakoranga abana ba ono no kuramusho kora they deserve did you tabwate ken gwate gubana basoke guchika no genda no nyene kanisa that respect turikonyora so I felt like offended na njenga taba we as single moms we deserve the better lakini rinde mboro bugimo ne sako nya sawo maite mambiyo muntu tari ogwanja ko muntu ngaki obwe single mom kero kenyende chinyo monchiro konyora chinyinge chire toxic abantu nabange twaro batinde kiru turwas chinyo monchiro konyota ngari mereria muntu koletre uko ti musacha bubo saibu auto mutiga como kungu bo saibu auto mutiga watinde kukwabe kerema kogendete kubwati ngo musacha bubo saibu ko gosuka muntu takomanyangi kyagera togwasuka korwa senyo meri kwangangana no gimorera abana bao umuntu nya gukura masawe amachaya igo it's true life story aliweteire ali abantu banga muna single parents bagwetera ubuchai ko ningojo ko nengetwa na mangana ndamange yoro manchu mulire batera wa single mom na ko producer bandenga okubekira alia toyende turategerere message ekara turi no manyene ga bamba tubamba turara gotengera ngora na egwategerere message toyunga inki ekirenga kyo batero ko wa single mom to bese gosuka tore na Nyaboke 254 tore na Danley our Kisi artist bachire kumana ande bawo kinabono kurende na bawo tebe YouTube channel yao atubagendere ko na go subscribe YouTube channel ya nako enda search le Nyaboke 254 nurika Nyaboke 254 lioka usuri kirete single mom inakupeleka tu kwa channel yangu abantu mu subscribe gabo abo no support ye kurwa Danley na YouTube channel yao Danley Monteke garia Danley subscribe like comment share egera tukinia basaye baito basanu baito bagwetuma okoletera egasi gabo asuikaranse te single mom kwa Nyaboke 254 Imalondake bugima warengo buya ise abana bane tugansana kurwe sukuru tata tugansana kurwe sukuru waika nyumba city darling baba yane ninki kwa rosiria nango tevineke na rosiria tata yane ninki kwa retire umu baby ninki kwa misire baby yane kaliwe mesa no mogoko full time nyumba minto tuabwato marembe omorembe bana baito babwato mogoko nyumba minto tuabwato marembe daddy nyumba minto tuabwato marembe baby ninki kiawete bugima unjuka baby buya warenge bugima unjuka sweetie single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single tara na mariguka nubutaikere kona bana bane babarama babaruka chichokora mechi goita batugamba baturuka chichokora ninche mama ninche tata somogoko na mariga bana bane gonkubwata omonene tututiga noyunera sakogenda omonene tumutiga ninki kiawete bugima unjuka baby buya warenge bugima unjuka sweetie single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka ninche mama ninche tata somo boko na mariga bana bane gonkubwata omonene tututiga noyunera kutanyo Nyaboke 254 Evuatoke Friday Imalondake bugima warengo buya ise abana bane tugansana
Nakuru sukuru tata Nakuru sukuru Waika nyumba city darling Baba yane ninki kwa rosiria Nago tevi neke na rosiria Tata yane ninki kwa repire Umu baby ninki kwa misire Baby yane kaliwe mesa No mogoko full time Nyumba minto tuwabuata umarembe Omorembe Bana baitu babuata omogoko Omogoko Nyumba minto tuwabuata omorembe daddy Nyumba minto tuwabuata omorembe baby Ninki kiawete Bugima unjuka baby Buya warenge Bugima unjuka sweetie Singo mamu Dizzy TV Taito ya Dizzy TV Evuatoke Friday Kumunyaka Singo mama Inere taito ya Evuatoke Friday Asura gende igon koko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Intagete omenye buya Omenye buya baba Intagete omenye buya Amono yo kwanyorire baba Mwenkoro ya Dizzy TV Evuatoke Friday Asura gende igon koko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Intagete omenye buya Omenye buya baba Intagete omenye buya Amono yo kwanyorire baba Mwenkoro yao yonsipi Toirorera magosaria Mwenkoro yao yonsipi Evuatoke Friday Orenda monenyo mumanye neira ya rweta senyasa etata Osoma baebezo isano elindo manyayo gochika bwa tata Otige kore tabasa cha nyomba Omanya masangine chimuma Otige mushene kogamba gamba Omosika yotige komorama Andosi asore gonkoko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Nonginyora toira naye magega Nakwabeye genderera nobohima Enseye baba manyanga noboike kiwa nkorere naye nokorerwe Mosacha nebangata watiyobongo tawa nchamu kungwera renderwe Chombe chane ntagete chira netebya mono yuera korwe Niko na wasanii wakali sana, utakubaliana na mimi Omosubati Nyaboke 254. Utaenda mbali sana. Watu mungano motambe na wata intakutafuta sana. Egero nyarako baku kwana no mwanchumurire wegeta seni kya Dizzy TV. Nganchere ndigere lichi ujumbe. Kiri cyasoire ase studio. Abantu bakariko baganiria mayake gima bagote banga twakorire bya sana. Kubaleta ase studio. Nchakiri bago to magwetera sensemo ya Facebook Dizzy TV News Digital ndochenga journalist Hezron Omenga agoteba good morning, say hi to those artists wataenda mbali kurwa Udhiru Nairobi agoteba watching. Asante sana. Stella Onyari agoteba niko tuned. Karangolile Sara Ontita Dizzy TV News amini Sara Ontita Facebook ndochenga Valini Bikoron agoteba nga wow that lady has a story to tell. Mutafute atupatie story. Mungu atambariki. Salimia sana Danli anakaa yani ni jamaa hana mambo. Hana mambo mingi lakini ukienda kwa mistari na abo atamangana amange. Ndoche divi na Morakura South Mugrango agotewa Nico Locked. Say hi to that beautiful queen 254 Nyaboke. Say hi to Danli. Ngoma ni safi sana. Danli tabaisa kutiko Masubati yo amshikilie wasonge mbele. Oyo ndivi na Morakura chinsama chia South Mugrango.
nindoche Edna omuswati twasometa ko makoro na manga boda agoteba niko ndani. Say hi to Queen 254 yokoire Queen 254. Thank you. Agorogwa Edna biamono sana agoteba kwane Danley as a studio Ndizi TV mbarikiwe kwa kuinua talanta biamono sana. Ndoche Jared mtoto wa jirani agoteba tuko tuned in show iko fire. Asante sana Jared wa mtoto wa jirani asoko represent na gosoeme yomorobele bwensa salimia wale wote timu diaspora tunawatakia mazuri biamono sana so kwenda kubwa timu morobele bwensa kebono mambia walibago tumagwetera se esimi ya studio tujumbe nechi nyinge Abrayo kutoka Sasati agoteba niko ndani agotebanga wasanii wako juu sana agotera gondo wensi kwabo inatufa Ndizi TV niko ndani okay agoteba Ndizi TV naomba mniwekee wimbo wa Faina B nimefurahishwa sana na Nyaboke 254 pamoja na Danley. Tumemiss Danley, cheza zake zote. Sisi ni watu wa Chitago. Wanasema wamekumisi sana Danley, wataambia mono sana. Niko na furaha sana Danley kufika studio. Congratulations. Kolenda utaligetiri etalia kolenda gotebanga amefurahia sana. Nyaboke 254, a story is a great testimony of transformation. May God take her places. Amen. Yoko kwa ndemo, yo is our very own Captain 001. Biamono sana so kwenda kubwati mrobolio. Hi Ndizi TV, this is Fred Aunga, Shabiki 001 wa Danley. Together with my daughter Naomi Kemi, tuned in. Nyaboke amenigusa sana. Mungu ako na wewe. Vumilia sana. Amen. Asante. Kevo kutoka Nyakoe, hiyo wimbo ya Nyaboke imenigusa sana. Mungu ambariki. Biamono sana. Hello Ndizi TV, ni Lydia Kafupi Karembo wa Marani akisalimia Danley, tena mwambie tunampenda tena zaidi, tunamuombea mema ya Mungu amulinde. Biamono sana. Agoteba nigote Nyaboke 254. Nipita Kebaya kutoka Irianyi ambia Danley tuko naye hadi mwisho. Naomba nyaveta ya Danley alafu salimia huyo msupa ndani ya studio. Obedi kutoka Masoveti, nimebambika na show Danley bana, keep it up and I like to join you. I would like to join you. Obedi kutoka Masoveti County 046. Hi Ndizi, nategea kutoka Kegochi. Show iko lit. Masi Kerubo. Agoteba sana na wapenda. Gotea Nyaboke na Danley mpaka nimedondokwa na majozi. Asante sana soka ndakulikachi ujumbe. Hi Sarah, ni Freda Kunga wa Mogirango Kusini. Say hi to those giants. Amewasema nyinyi ni giants kwa kazi nzuri sana mnaendelea kufanya. Chio ujumbe chenu chiganda tako guchinyinge yake mwancho murigeria ningendera go chirigerera nende ekero ntogendrete as a studio Facebook ndo chinaende Samuel Ongoto Weston Inn Hotel Westlands Keroka Tune. The show iko sawa. Doti Kireki watching you live. Danley, love your songs. Chichimuma sana keep it up Danley. Salimia mrembo Lecho Michael Omarima watching from Nyatieko. Salimia Danley na Nyaboke, much love. Chuni chujumbe cha mashabiki ino bago kiro ikagaiga as studio bagandrete kubaligeria igaiga as studio. Ekaro no twaligereri chujumbe Danley uko na mpango gani? Chikolabe china chicho bado chireri ko wose no bwata wane singo yao singo nero to ko ro mwaka nero mu ko ro mwaka. By the way, waru siri Christmas. Nere yuva. Nere yere riko ndiye gosoka tuchitonyo loncheri maiga. Tata tsokio wiki goje. Uko na mpango gani kwa mashabiki wako? Bashwa ngoma tutoro chikero matawa wa Danley ndani ya studio tumefurahia. Mafansi wangu wazidi kuniamini tu. Na wazidi kukuombea. Vitu zitakuja. Utaenda mbali. Assurance kuru wa Danley uchesa mashabiki yae. Nyaboke 254 wantu bada birenga you have a story to tell muganobo bakunire single mama babatebanga agotero kuyani asini bayeria mariga abangi babo asinge chungwetera baramangana makongo kwende yawe ya music nga yoroche omuziki ogusinga kyonyoroche bona mbwango wasoete nakini nakyokoreti omuziki ogusi yoroche nga yoroche ndoche toroche gose toroche gochi international. We are going international in Jesus name. Amen. Yes. Hatuta kufia hapa. Tunaenda mbali. Okay. Yeah. Nkikereri ko kya obona kenengero? I have the sweetest song coming date 28 December. Nilisema after kutoa single mom na kirete musically
muziki nebeso maite kuikoli so multitask hapa na pale unapata like hauja manage but nyasa kambwira nganyorinchira tukasokyo kwa Danley alafu I have something coming me na Mr. Orurale something nice coming date 28 God akinijalia nyora kabesa byiga ngo bareterane something amazing amen ebase nero tugutagete musie ku mwaka in style alafu naende amaterago ni gani unaimba nyimbo zote usinobwata specific akorende yao gotera I think ekirogotega ramaterane na kind of gospelic taza message kwa hivyo so utatige kirandikio kana nenjera so kata yige tradition ya Africa tradition umetendo bwana tikwebe traditional ege koro lazima to inyuri umugusinga ya even the coming next it is traditional that is what I want to assure you, it is traditional the coming next nimbo ata materane ntarasoki video but akero monta kwenda YouTube ngo yonyore like audio nchirali tese wanangu it is a real story pia like you have unokonyora gwachire nonye Saudi watiga bana ba omega asikwa bate konyora batesegete ono like ngaranga it is good na represent na bare Gulf pia maisha ninayopitia uwezi elewa atani bariki Maulana uwezi chelewa usitese wanangu maisha ninayopitia uwezi elewa atani bariki Maulana uwezi chelewa nilitoka kwetu nyumbani nikakuja Uarabuni najikaza kisabuni mama nitimize ndoto zangu baba niwalishe wazazi wangu pamoja na wanangu penda wanangu mulivyo nipenda kwanza wasijeteswa wanangu kisamisipo Nyaboke 254 ama ene wewe ni moto na nyoko ja kubwati Danley ama pasi ngotwa nilio gyo bwathe anilire wachite classes choko kole kwerende zera class ya mtu kana guchira I was nobody kubwati Danley akoira lesba ko tebwenjera na nyoko gaga kwenda ya banya kabwati siria tanya monte mbali na Danley umwana ndo utete gukora ogotera pamoja nere asegusiga iga basana abange tubwate a lot of them lakini ogachora Danley andi mwakorire gasingia ekirandi andi ngocha kuona andi turabotengera kidogo but nande ningo two people wanakonga role model wangu hata nikiwa Saudi I used to support them lindi ne ntano ta support mu ulienda mpaka Saudia nchina ta nande ikitamonje ko sakero kwa Arabuni oni nyaroshi I love Migi champion and chate na wapendanga Matebi yangu kiende Migi champion yana na manyitenga ni supporter yana number 1 top fan na manyitenga ninde iko nurige team kore gasinere those jawi wafikia wana kina ngodalinga Matebi kiende gao ni camera mbanje tekulire Ndizi TV sana beigwere Kinyaboke 254 uko Matebi echate gagenda woge kangatirimbuka nguvu tadhani ni ya umeme ngereria maiso tiga gusuka mangana mbwate nigawoka gakitokumyana kinagana naiga babe na wancha gakitokumina kinagana naiga babe na wancha chibureki chane changire sore naikire chibureki chane changire sore naikire echate babe na wao connect simulifanya naye kazi ngewotiro mwana ndio echate mimi napenda sana napenda kazi yako unajua na bara beta muikeli bose no bomate na mauto kama no monto close aranga maybe gokoreto monto ndare na gokonye to take advantage na ndio konsombera bocha tuyangete vere kivu yangu mimi napenda egasi ya echate sana and I really appreciate him na ngora rari style na alikumo support maega nyuma ndara saka music kero watch kilometer you have to concentrate on yourself then na you kasa abandi baikire to gocha
togo chamigie champion na maitenga ni mwanchete and ni musigete if I get a chance I will really appreciate yeah waigure na utapata hiyo chance by the way narega igori kirenga ki akoro kwa Ian Simba Ian akoteba Sara salimia huyo jamaa Danley ambia Nyaboke we are having a cultural event this coming Sunday we have invited all of them the event congratulations whatever the event will be held Wonchari Leisure Gardens umealikwa nimekubali na Ian Simba takuza alafu Linet Morago teba salimia Nyaboke 254 na Danley happy to see them live Mungu awe na wao na congratulations kwa kazi nzuri wamefanya asante Okinyi Dismas ya teba korwa igena itambe bo Samaro send my greetings to Nyaboke 254 na Danley teba please repeat single mother by Nyaboke yoko kwa Okinyi Dismas. Hello Ndizi TV ni Eddie kutoka Jogo. Danley ako sawa ni mteule. Naomba afanye kazi na Vicky Young. Oyo nilishabikiria Eddie kutoka Jogo. Hi, huyo demu ako fiti. Asante. Oyako kwa Dante Liza kutoka Tinga. Naomba huyo 254 Mungu amjalie ataenda mbali. Amen. Peter Nyamori tuko ndani ya show salimia Danley na Nyaboke 254 naomba nyimbo ya Danley na Nyaboke iliba kolete kolabo. Danley mambo ninakupenda. Asante sana. Akoromoweko Isaac Nyakenanda wasalimia wote Nyaboke ni wa kwetu. Yeah, thank you. Asante, ina mashabiki na kolika. Danley mambo akoteba ninakupe. Ambia Danley akofiti na umgote Nyaboke Justin Osiemo. Aina mashabiki akubalikira wetera stinjira chemitanda happy to see Nyaboke na wapenda sana. Violet Misi. Tutaenda se studio turanyora otero kuba abantu bagotebanga single mother wose ekirandi. Producer no ngokorogero chitogo chake. Well, gachakere koria ruchigara muri akore. In fact inchenera tuamwire tutansia kirandi. Ndio tukienda single mother. Twende kazi, mwanchumulie gendera ko tubwate chijumbe tigachiche. Nyaboke tu twende kazi. Danley. Ihonda ke tata. Nae kirandi kyanengo sabusia.
Bugima warengo buya ise abana bane tugansana kurwe sukuru tata tugansana kurwe sukuru waikanyumba city dali baba yane nikikwaro baba yane yabuke to fight for Evuatoki Friday. Bugima warengo buya ise abana bane tugansana kurwe sukuru tata tugansana kurwe sukuru waikanyumba city dali baba yane nikikwaro siria namo tebineke naro siria tata yane nikikware tire omu baby nikikwamisire baby yane kaliwe mesa no mogoko full time nyumba minto twabwata marembe omurembe bana baitu babwata omugoko nyumba minto twabwata marembe daddy nyumba minto twabwata marembe baby ningi kyawete bugima unjuka baby uya warengi bugima unjuka sweetie single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka singo tara na marigoka nubutaikere kona bana bane babarama babaruka chichokora mechi goita batugamba baturuka chichokora ninche mama ninche tata somo goko na mariga bana bane goko bwata omonene tutiga no inera sakogenda omonene tumutiga ninke kyawete bugima unjuka baby buya warengi bugima unjuka sweetie single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka single mama eyunere taito yane eyo mate nukurama bande bandu kumunyaka ninche mama ninche tata Evuatoki Friday. babone no manyete nga ningwantete ye no manyete amaina ye neri saseli koyo boni omoyone timanyete ko simo Danley utamu kosi class eyo babone no manyete nga ningwantete ye no manyete amaina ye neri saseli koyo boni omoyone timanyete ko semo suko norangite birengere lyo gosange sumwengite inyora na toigwana nete korwanchero mwanchione abasani bane na beraike bonchoke babone gakyo bairoke koranche gakibwe sikobiso poketeri yanda bwane ebitu no byonsi nabo birateko kobo bwanche ni byonsi bikoreke na yora gari menye gose nkwende ndero bomoyo bwane babenyina ke munzone na yori meye nkoro DCTV Free Friday Imezakia mama nyabeta eyo kusto nyabororo nyabosoko na ye baba ngo isanekane keni kyao orogende manyanga netabia o baba bikagera tobancha ndindi koli boli mandigo bokima baba nigombo ate bicha yao kerongo komisi nigonko nyekisi
Muntu mwisi omubendelekea konyandiria nabate chibesa unakona kogoleye toyotenge otigane boda boda turako iyolise babonyaruke ningonje tenyabeta utukona yekorota konyandiria nabate chibesa unakona kogoleye Evuatoke Friday. Bagayo chichenka chenkorora mona maisane naye nende naye bweka chentage tochi chomenye bona engencho bombire yoka Evuatoke Friday. na makoka ukundibere nyawasoka waye byara ekole bosyo bwanjonkune manyinga taro mubere konya nagosa gokwanonya bere konya kwago kire tumontale ronsibe yondugero ngalero naye baba tamu tamu kyane utarenge wacha baba uche kobo moru kyane naye baba ege tamu tamu kyane utarenge wacha baba Evuatoke Friday. Tariga twanja tweite koba chisambire numweka mwakorire usiya itongie kigyabeire nabasange kenumwarire sabuke no mwake umabiri mabina mabiende koeregere igekogera rende wansegera kumbe nyomba mwane ni gontegete keronta iyo kona goseka kanie sese neo borogi keronta iyo Evuatoke Friday. sese neo borogi twara masikani gakienu twara masikani omabo twara Evuatoke Friday. Ndizi Baba yanonyenga kogoserete ayonya bere Rubaruru ane nyora no gachete orondende Baba inyora se tuarure Etwe bonti gogere nkure Abaisi abu nabo barangure Bakani batebya je no gorire Baba inyora se tuarure Etwe bonti gogere nkure Abaisi abu nabo barangure Bakani batebya Noma se move con una biosi kudu Baba ya no yenga kogo serate ayonya bere Rubaruru ane nyora no gachete orondende Baba inyora se tuarure Etwe bonti gogere nkure Abaisi abu nabo barangure Bakani batebya je no gorire Baba inyora se tuarure Etwe bonti gogere nkure Abaisi abu nabo barangure Bakani batebya je no gorire Konyoro omukungu bunolenge Asura gende igon koko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Intagete omenye buya Omenye buya baba intagete omenye na masubatu mnyakini ya koro kwa Nyaboke 254 yani tuwaliwa mwira se studio emetali esia tubegetali angotobera match bosa yoro mancho muligeli nkora ngina kwegokire kigima kurigereria your favorite Dan Lee mbara bamwanche tekiandegi komi bagogete kabisa karo baroche poster ende magoto ikiranire eira na mutara rosie poster nyolenga musanitari gocha kwa lendo ikire Asia studio Sara nasikia hiyo wimbo ya Nyaboke 254 single mom natokwa na machozi Linet Mora usitokwe na machozi hiyo ndio inakupea nguvu na erete Nyaboke 254 chinguru ombali bako likagwetera Ndizi TV News Digital aso wango Lydia kutoka Nyanchwa salimia wasanii mcheze wimbo ya Danli na Kudu Onyabere producer wangu ashaweka hapo mara moja ikwambwate the baddest wow Nyaboke unatesa sana hata mimi natamani kutoka utoto but God atasikia maombi yangu ni Masi Kerubo kutoka Masai Mara na ngangana na maisha
Asante sana. Danli no ole people. Wono. Weno monto kubolia. Esbon Irianyi. Esbon kutoka Irianyi. Danli akopoa. Naomba aendelee hivo. Akoteva Ombuna. Babalao kutoka Nakuru. Salimia hawa wasanii na uambie napenda kazi yao. Asante. Justin Osiemo from Mochengo. Niweke Danli ase oragende nkukosabira maya na ningependa kujiunga na nyinyi. Have my number. Wametoa namba hapa mumwakire esimi. Akoro kwa Justin Osiemo kurwa Mochengo. Ndizi TV ni Damaris from Nyamarambe Mahate. Please nicheze ngoma ya Chimuma by Danli na pole kwa accident alipata. Salimia Nyaboke 254. Akoteba big up Mazesho iko lit with my boys Grievance Bros Augustus na mam Teresia, my sis Diana, Eunice, Emily, Deborah, bila kusahau my daddy Masese amaiga mange. Ayona mashabiki bakolika bande bako barule chirambaga iga amanyarwa wa moko bakira chinsa chito na bacha chiahiriga yani bine mto bikubwa tanseiga imeisha producer na ancha tomenta tago tomento mai era around time producer mbrother mmoto kwa na ne chinsa era nyaba ni show inaisha hata iwe namna gani inaisha hapo lakini mbuya kutwara machiko na marago kwenda tutara kora Nyaboke unajiona wapi utaendelea usingikore gati utiko musikio na kwa hiyo cha inaime Bako boinaime. Okay. I will not lose up. Nkitora expect kurwa Nyaboke 254 ashua mashabiki yao na kuwa njire gase studio abaranya no monta kumetinga inkigose aratige hope hope na you have future plans my future plans ntatakore ibintu binge ncengora aratera ndicho reality kwanza ngokora chi reality mai kwa life y'abantu bande guchichiseho but for now I promise to make my motherland proud iganto yokango sabanya sai ando seri nchira senchirita ange financial breakthrough you will never regret having me in the industry. Wow, financial breakthrough by then ambaye narora atakeko kuwakira narora atakeko kubekira kende yona support mwacho muligeria ukienjoy nyimbo za wasanii pia sikia kilio chao financially Nyaboke 254 akonyiga ataenda mbali aba naba invited chinsamo cha sune katibweba ochoge ndoro Ian Simba alikualika bange namba yesimi kagiche namba no yoko mwakira komo moyo komo advice komo bekera no nyankende kwa niko nini bana namba ya 0791 440 836 nande nyirolire 0791 440 836 namba ya nene hiyo Lilian Nyaboke ayenda ande nambe yo mwanchu muligera ne yebiasara tinda iwondo ko bolinga Nyaboke 254 na ale people iga masikane yo mwara kyo na yo boli ndani na ko ira ne liale iga nambe ina boko mosira you can mpesa utaanza mpigia muite nera manyikane akine go cheigoro event murangerie egere anyara ko bakago kinia ebirengo bimuzike iga gusi Danli namba yako ya simu naye montrabara takugwakira mbaro bao koligi naende which plan chao nchiri checho semero buli ya onereri buna tugukora mwaka 2022 plan ya nintanga ni ndade korora kero monto agenderele kama monto rengo mwana muziki tusonge mbele pamoja mwasonche ngo wake na basani bali bawo chakamo 2022 ndio jetu yakorire and 2023 nalitoko yakora mono namba yangu kwa mwenye ako na event nini ni 0715 33 17 44 ngiro de 0715 33 17 44 nkole nginga mwalikire gakicho jumbe neti nyinge ntoko nyangara gusoma sengecho yebiro kunende mbia mono mwenzi Eric Baraza asante asoko bwati morobeli agante nga tachi etigasi gatete shoera era kabisa arocho mosubati Nyaboke 254 anafanya kazi nzuri Danli anafanya kazi nzuri Ndizi TV tunafanya kazi nzuri omorobeli bwensa kia ebwatoke Friday
gai korende oyutali oromoroberi bweka to bwatega neroberi ne menge unabona ngokora musubati naro gochaga igokora Frida Kerubo akoretere ense yobonchorere chikoraga chinsa inyato baise gosuka danari ekaroto gokora timedi ngora take gutumira maiga abantu babere boka abugwate bingo chole studio naye babere alafu tumalize abantu babere tigankwani Bro Dennis Onyamo. He has been my mentor for those people wanafuatilianga Mwamugusi TV. I have been there kwa charity section for all those people who have been supporting us. That is the second person I want to send that greetings. Abantu balibonsi pimwa barimo support Mwamugusi TV, mwaberimo won support ya se channel ya Nas Lady Nyaboke. By then nimeona nimefika 11k subscribers. Thank you for my royal fans, true friends. Wanyana babisa balibakora ndama social media. Na wapenda sana cause you make me unanipea nguvu na songa mbali. I can't forget my mom Rachel Kwamboka, my parents na bana bana Precious Nyaboke, Precious Nyanchama, Favor Kerubo. You are all I own in this world. Thank you. Ngana ya mwende naenda antu balimo wakira Danlie Simi na balimo wakira Nyaboke ndoje chikuna koriraga karaba time muna togokora iga sasa nyinyi pigeni simu. Ujumbe wa mwisho. Mimi na wasalimu nyote mafans wangu na wapenda. Inarengana ya Danley na bale short and clear abanchete Mosire Sira Nyaboke 254 Sira Ndizi TV Ndizi TV News abo YouTube yeto na into subscribe galia na into tunawokina. By the way, congratulations 11k na into congratulations 3 something k. Congratulations na tunaenda mbali sana. Igo mnatokora ngoba subscribe bishande Ndizi TV na inchema yabo subscribe as kwende ino. By the way, I producer Ane, asante sana, John Kevati, the baddest, the hottest, the major one. Ase murobeli bwensa kia otanyorande ase region yorongorwa gusingwa kangambia marukigima babwaterana na Joshua Auta na PS. Nero kuna kulikanga nyarebo usabira batera gwe chimuma, nyarebo usabire ekerandi. Bia mono sana, single mother, bia mono sana. By the way, oyutwarenge nere ase murobeli bwensa kia kuru 12 akoro Brighton Makoli gaso kake na nchini ngonkoro kwa Sara Nyarangi Ntita nkomera na tole saa 7 naenda SMS ya mangana maya wano tuwakodre mpake ngakiende nyasaya tuanchere makwenda magenda bia korende karoto gukora ndori gukora hivi kienyeji lazima tuondoke na miondoko tutaanzia kerani tuku Nyaboke 254 yeah Imaleke Bugima warengo buya Abana bane tugatsana kurwe sukuru tata tugatsana kurwe sukuru waika nyumba city darling baba yane ninki kwaro serious Nyaboke 254 yeah Evuatoke Friday Imaleke Bugima warengo buya abana bane tugatsana kurwe sukuru tata tugatsana kurwe sukuru waika nyumba city darling baba yane ninki kwaro siria nabo tevineke naro siria tata yane ninki kwaretire umu baby ninki kwa misire baby yane kaliwe mesa no mogoko full time baminto tuabwato marembe Omorembe Bana baito babwato mogoko Evuatoke Friday Nyumba minto tuabwato marembe daddy Nyumba minto tuabwato marembe baby Ninki kiawete Bugima unjuka baby Buya warenge Bugima unjuka sweetie Singo mama Iyunere taito yane Eyo mate nukurama Bande bandu kumunyaka Singo mama Iyunere taito yane Eyo mate nukurama Bande bandu kumunyaka Singo tara na mariguka Nubutai kere kona Bana bande mabarama Babaruka chichokora Meji kuita baturamba Nyaboke 254 Koigwa buya yekero kiswa kisya
Toki Friday. DZTV. Toki Friday. Toki Friday. Toki Friday. Asura gende igon koko sabera maya. Ondora koire inwe momenya nebuya. Intagete omenye buya. Omenye buya baba. Intagete omenye buya. Amono yo kwanyorire baba. Mwenkoro yao yonsipi. Toirorera magosaria. Mwenkoro yao yonsipi. Toba isa baba gosaria. Orenda monenyo mumanye neira ya rweta senyasa etata. Osoma baebezo isano elindo manyayo gochika kwa tata. Otige kore tabasa cha nyomba. Omanya masangine chimuma. Otige mushene kugamba gamba. Omosika yotige Toki Friday. Toki Friday. Yo chichenka chenkorora mona maisane naye nende naye bweka chentage tochi chomenye bwana engencho bombire yoka chongo kuna mona makokane ukondigere yakwasoka kwaye byara ekole botyo bwana kune manyinga taro mobere konya nagosa gokwanonya bere konya kwago kire tumontale onsibe yondugero ngarero naye baba tamu tamu kyane utarenge wancha baba uchenkobo moru kyane naye baba ege tamu tamu kyane utarenge wancha baba uchenkobo moru kyane musubati kwa boire kwa beire wanchire nkoire ngotware imenye naye babisaba songire babeire baigure batomere mbatageti chembe naye